Peb ua tib neeg nyob, yog thaum koj yog ib tug tub hluas, yog thaum koj yog ib tug neeg ces qhuav tsis muaj neej. Thaum no koj yuav ua dab tsi los zoo yam li koj ua tau tso siab plhuav, vim koj tsis nco txhawj hais tias tsam kuv cov niam tub tsis tau noj, vim koj tsis nco txhawj hais tias tsam kuv tus me nyuam tsis muaj xws luag, tsis muaj xws li luag tej, ntshaw yam twg los tsam tsis tau noj yam ntawd. Thaum koj muaj kiag, koj txoj kev xav yuav pib hloov pauv, koj txoj kev peem yuav loj tshaj li qhov qub, koj lub peev xwm uas ib txwm muaj tsis txaus los yuav muaj puv npog. Vim li no tej laus thiaj li hais tas li hais tias yog npaj tsis tau txhij kom txhob rawm maj pib. Thaum lub sij hawm uas Zeej Yim nws rov qab los txog, qhov uas Zeej Yim nws twb mus ploj lawm deb, mus ntsib ntau tsav ntau yam teeb meem thiab ntau tsav ntau yam ua rau nws nyuaj siab ntxhov plawv, ua rau nws lub neej txoj sia poob rau txoj kev phom sij, los nws yeej peem kom tau rov qab los, nws yeej peem kom yeej, yeej peem kom yeej txoj sia. Los twb vim yog nws xav ntsoov ntsoov hais tias tshuav nws ib nplooj siab uas yog nws ob tug me niam tub, nws yuav tsum rov qab los tsis txhob cia kom nws tus me tub tau ua ntsuag nyob rau tom qab, thiab tsis txhob cia kom lub teb lub chaw sawv daws tau ntsib teeb meem ntsib kev kub ntxhov los ntawm Suav liab. Zeej Yim thiaj li peem ntu peem teb kom nws tau rov qab los rau hauv nws ob me niam tub lub xub ntiag kom tau xwb. Thaum no lub Zeej Yim nws rov qab los txog thiaj li rov los tsim teb kho chaw. Ces Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias txoj kev tsov rog no, koj ho tuaj txeeb kuv lub teb lub chaw lawm ib ntus, kuv ho rov mus txeeb koj lub teb lub chaw lawm ib ceg. Ua mus ua los tej pej xeem tau sau tub sau kiv, sau niam sau txiv, sau dag sau zog, tuaj mus sib ntaus sib tua, tuag lawm tsheej roob tuag lawm tsheej hav, los ua ciav tsis ntxiv qhov twg tuaj, lub teb chaws tseem nyob li qub. Tiam sis pej xeem yog cov tau txais kev kub ntxhov, nom tswv tau ntau npaum li cas ntxiv los yeej tsis paub txaus lawv lub siab li. Qhov no Zeej Yim xav xav ces Zeej Yim thiaj li xav hais tias kav liam cia ua ib siab. Nws yuav tsum tau nrhiav txoj hauv kev uas muab tej kev tsov rog no tso tseg, yuav tsum tau nrhiav txoj hauv kev uas yuav ua kom lub teb chaws no tiaj tus los ntawm kev uas tsis txhob siv dag siv zog, tsis txhob siv rov siv rog, es cia li tiaj tus xwb. Ces Zeej Yim os thiaj li tau nrhiav ib tug thawj txiv tsav xwm uas txawj ntse thiab tshaj lij. Tus ntawd ces txawm yog thawj txiv tsav xwm Zam Vas ntag. Zeej Yim thiaj li hais rau thawj txiv tsav xwm Zam Vas hais tias, thawj txiv tsav xwm Zam Vas, qhov kuv hu koj los ntawm no mas vim yog kuv xav hais tias kuv yuav muab txoj kev tsov rog no cheem cia, nres cia kom txog thaum lub sij hawm uas kuv tus me tub loj tso. Kuv yeej paub hais tias hauv lub ntiaj teb no, hauv lub teb chaws daim av no, yuav tiaj tus tsis tau, yuav nyob kom ntsiag twb tos tsis tau. Tiam sis lub neej no txij li ib txwm kuv nkag plho los rau hauv daim av no, los ua kiag txiv huab tais txog tav no yeej muaj tsov muaj rog los tas li, thiab txawm yog kuv yawg los mus rau kuv txiv lawv txheej los yeej tseem yog kev tsov kev rog tas li xwb. Yog li no kuv thiaj li xav hais tias peb ua tsov ua rog tau npaum li no lub xyoo, uas yog ua txhawm rau tus dab tsi tiag? Yog li no, nyob li ntawm kuv tus kheej lawm, kuv xav hais tias Suav liab, qhov uas luag ntshaw, qhov uas luag pheej tuaj ua tsov ua rog li no, los vim yog luag ntshaw kev lag luam, luag ntshaw ciam liaj ciam av. Ces cia ua li ntawm no lauj. Qhov kuv hu koj los li no mas tsis yog kuv ntshai Suav liab na, tiam sis kuv xav nyob tiaj tus nrog poj niam me nyuam nyob kom ntsiag twb to, thiab kom lub teb chaws tiaj tus lawm ib ntus. Ces koj mus na, koj mus rau hauv lub nroog Kuas Ntsaus, koj mus hais rau txiv huab tais Lij Fwv Toom hais tias, yog hais tias txiv huab tais Lij Fwv Toom pom zoo li kuv xav thiab ces cia ua li ntawm no. Txiv huab tais Lij Fwv Toom, nws chim siab rau kuv qhov uas kuv tus thawj hauv rog muab nws tus tub tua tuag lawm, Tiam sis kom nws nkag siab hais tias ntawd yog kev tag ib lub teb chaws. Tib neeg yim huv loj ces yim pluag kum, yim vam ntau ces yim muaj tsis txaus. Vim yog tej kev tsov rog no tsis txawj tseg tsis txawj xaus thiaj li ua rau txiv huab tais Lij Fab Toom tus tub tau tag sim neej, vim yog kuv tau plam kuv tus me tub mus lawm, uas yog Lwj Xeeb tau plam nws mus lawm. Kuv thiaj li paub txog txoj kev uas plam ib tug me neeg uas yus hlub tshaj plaws. Kuv thiaj li nkag siab txog txoj kev plam tub plam kiv. Kuv lub siab yeej mob kawg nkaus, tiam sis muab xav los lawm, vim yog tib txoj kev ua tsov ua rog no xwb thiaj li ua rau kuv tus me tub plam mus. Mas yog li no, yog hais tias txiv huab tais Lij Fab Toom nws txaus siab li kuv hais thiab no ces kom nws tso tseg, tsis txhob tuaj ntaus tsov ntaus rog nrog kuv lub teb chaws lawm. Vim yog hais tias txawm nws tuaj ntaus los kuv tus txiv huab tais Zeej Yim no yeej yuav tsis nyoo swb yooj yim. Tiam sis qhov tshwj xeeb yog kuv xav los tsim kho lub teb chaws, tsis xav muab cov tib neeg, tsis xav muab tej tub ki, tsis xav muab tej txiv tsev coj mus ua tsov ua rog kom tuag tas tau lub zawg rog xwb. Mas yog hais tias txiv huab tais Lij Fab Toom nws xav tau kev lag luam, nws xav tau ciam liaj ciam av xwb no los kuv yeej tso tshav plhuav qhib kev lug rau nws tuaj ua lag ua luam rau kuv lub teb lub chaw tiag. Tiam sis kuv yuav sau se, yog hais tias nws cov neeg yuav tuaj ua lag luam rau kuv lub teb chaws mas kuv yuav sau se kim dua kuv cov neeg lawm ob npog. Ho yog hais tias kuv cov neeg yuav mus ua lag luam rau tom nws lub teb chaws los tsuas pub nws sau se txij li ob npaug xwb thiab ntawm nws cov neeg. Ho yog nws xav tau ciam liaj ciam av ntau npaum li cas los nws yeej meem khwv nyiaj khwv txiaj tuaj mus muas tuaj mus yuav ntag. Tiam sis nws yuav tsum tso cai rau kuv cov neeg mus muas mus yuav nws li ciam liaj ciam av thiab. Yuav ua liaj ua teb, yuav yug qab yug ntse, yug qab yug npua li cas los nws yuav tsum tso tshav plhuav. Tiam sis kev sau se ces tsuas sau li ob npaug, ho nyob ntawm tus nqi yuav tsis pub sau siab tshaj li cov neeg nyob hauv nws lub zej zog. Nws cov tib neeg Suav ntawd tsis pub yuav sau tus nqi av kom siab tshaj li ob npaug ntawm cov neeg ntawd thiab. Yog hais tias txiv huab tais Lij Fab Toom pom zoo no ces kuv yuav tsis tso tub rog mus teeb yeej rog kom dhau nws ciam teb, thiab kuv yuav tsis nam kuv tus ciam teb mus kom dhau tom nws ciam li ib ruam li ntag. Ho yog tsis li ntawd, yog hais tias nws tsis yuav, nws ua nyuj tuaj los kuv yeej nws tos thiab. Koj puas yuav nkag siab tej lus kuv hais no? Thov txim txav xwm Vam Muab, koj yeej paub zoo kuv yog ib tug tub tsov tub rog, yog ib tug txiv huab tais uas coj tub rog lawm txhiab pua leej. Yuav kom kuv hais lus mos lus muag kom haum txiv huab tais Lij Fab Toom siab tej zaum kuv yuav tsis txawj. Tiam sis koj yog ib tug txiv tsav xwm, koj yuav tsum ua kom tau qhov ntawm no. Ces thawj txiv tsav xwm Zam Vas thiaj li hais tias, ua li ntawd txiv huab tais, nyuag yaum to taub lawm. Nyuag yaum yeej paub zoo hais tias yog yuav hais raws nraim li koj hais ntawm ko, tej zaum muaj qee los yuav ua rau txiv huab tais Lij Fab Toom nws ntsawv siab thiab ntshe yog thaum nws ntsawv siab lawm yuav nrog nws tham nyuaj. Ces nyuag yaum mam li nrhiav lub tswv yim hais lus mos lus muag kom tej hauj lwm no khiav mus tiaj tus thiab mos muag ib yam li cov lus thiab. Tiam sis qhov nyuaj mas neb yog txiv huab tais tib yam nkaus lawm. Yog li no, leej twg yuav los ua pov thawj tim khawv rau neb tej lus cog ko? Yog hais tias txiv huab tais Lij Fab Toom pom zoo lawm thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, koj hais li no rau nws hais tias 15 lub xyoo tom ntej no ntxiv, nyob rau lwm lub teb lub chaw lwm lub nroog, mas nws muaj nws tus nom tus tswv kav lawm, nws muaj nws li pej xeem lawm. Tej zaum kuv yuav tsis kov txog, txawm yog kuv cov teb chaws Hmoob thiab lwm lub teb chaws Suav los kuv yeej yuav tsis kov, los kuv yeej yuav tsis quav ntsej txog. Txawm yog hais tias Lij Fab Toom yuav mus ua tsov ua rog nrog leej twg los kuv tsis quav ntsej. Tiam sis hais txij nkaus li ntawm lub nroog Ceeb Tsheej no thiab Lij Fab Toom lub nroog Kuam Ntsos, wb ob lub nroog no yuav tsum tau so kev tsov rog. Yog hais tias wb ob lub nroog no so kev tsov rog lawm, tej zaum kev tsov rog yuav muaj tsawg lawm zuj zus, vim rau qhov hais tias ob tug tsis sib haum xeeb tshaj plaws ces yog Lij Fab Toom thiab kuv wb xwb. Mas yog li no kuv yuav sau ib tsab ntawv lees txais txiv huab tais Lij Fab Toom tej lus. Yog hais tias tsis ua raws li kuv tej lus cog, kom txiv huab tais Lij Fab Toom yeej meem xa tsab ntawv no mus kom txog rau txiv huab tais Huam Tij, kom txiv huab tais huv tij tso nws cov tub rog tuaj mus tsoo kuv lub teb chaws ntawm no txeeb kom tau rau txiv huab tais Liaj Feeb Toom ntag. Mas yog hais tias txiv huab tais Liaj Feeb Toom kam lees txais ua raws li kuv tej lus no thiab, kom txiv huab tais Liaj Feeb Toom sau ib tsab ntawv tuaj mus rau kuv tus txiv huab tais Txwv Yawg Tij, kom Txwv Yawg Tij ua tus ntaus thwj rau ntag. Yog hais tias hnub twg Liaj Feeb Toom tsis ua raws tej lus cog, Txwv Yawg Tij yuav xa nws txhiab txhiab leej tub rog nrog kuv tuaj mus txeeb kom tau Liaj Feeb Toom lub nroog los ua kuv ntiag tug ntag. Mas huv tij thiab Txwv Yawg Tij uas Zeej Yim hais los no, no ces txawm yog ob tug txiv huab tais Vaj Hmoob thiab txiv huab tais Vaj Suav uas yog ob tug loj tshaj plaws. Ces tus txiv huab tais Vaj Suav mas Suav yuav muab hu ua huv tij no los sis yog txheej nim no yuav hu hais tias hooj tij no. Tiam sis txiv huab tais Vaj Hmoob ces Suav muab hu ua Txwv Yawg Tij, los sis yog hais ib lo raws li tus txiv qub, txiv huab tais qub hais tias txiv yawg, los sis yog Hmoob tus txiv yawg ntag. Mas huv tij thiab Txwv Yawg Tij yog ob tug uas muaj hwj chim loj dua ntais ntawm teb chaws Hmoob thiab teb chaws Suav lawm xwb. Ho cov txiv huab tais me ntawd ces tsuas yog cov txiv huab tais kav tej lub nroog, tej lub teb chaws, raws nyias lub nroog nyias lub teb chaws xwb. Thaum no lauj, thawj txiv tsav Xwm Zam Vas thiaj li hnav kiag khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau nrog rau dai kiag nws lub thwj pob zeb ntsuab rau ntawm duav lawm ntag hais tias nws yog tus thawj txiv tsav Xwm uas txiv huab tais Zeej Yim tso siab tshaj plaws xa xov tuaj mus rau txiv huab tais Liaj Feeb Toom. Mas txhua txhua lub teb chaws tus tub xa xov, txawm yog koj yuav chim rau lub teb chaws sab tod npaum li twg los tus tub xa xov tsis txwv, yeej txwv tuag nthi, tsis pub kom koj ua phem los sis yog tua nws pov tseg li. Yog hais tias leej twg rhuav tshem txoj cai no, lwm lub teb chaws yuav tsis hwm koj txoj cai lawm, thiab lawv yuav tsis xa xov tuaj rau koj. Tsis tas li ntawd, koj cov txiv tsav xwm, cov tub muab xov uas koj xa mus los luag yuav tsis huab hwm lawm. Mas no yeej yog tsab cai thaum lub caij kev tsov kev rog nyob rau txheej ntawd. Thaum no lauj, Zam Vas nws thiaj li nrog kiag ib tug thawj hauv rog uas yog Los Tuam. Los Tuam thiab Zam Vas nkawd ob leeg thiaj li phov nees ntws tuaj txog ntua rau puag tim ntug dej. Ces nkawd ob leeg thiaj li caij kiag ib lub nkoj thiab rhais kiag tus chij uas yog tus chij tub xa xov ntag. Thaum no lauj, Zam Vas nkawd tuaj mus txog kiag rau puag tim thawj hauv rog Kav Tsawb lub yeej rog qub uas tam sim no poob mus ua siav liab tug lawm. Ces thaum no thawj txiv tsav xwm los sis hais tias thawj hauv rog Hoov Toom, nws pom dheev txiv huab tais Zeej Yim tus thawj txiv tsav xwm tus tub muab xov tuaj txog ntua. Thaum no nws thiaj li reg ntxiag mus txog ntua rau nram ntug dej nyob nram ntug dej tos ntag. Thaum nkawd tuaj txog ntua, ces thaum no Hoov Toom thiaj li hais tias, Zam Vas, yog koj los sav, koj tuaj txog rau ntawm no yog muaj dab tsi thiab muaj xov dab tsi? Thaum no Zam Vas thiaj li hais tias, Koj tsis yog tus uas kuv yuav tuaj muab xov rau, yog li no kuv yuav tsis qhia dab tsi rau koj, kom txog thaum uas koj tus txiv huab tais nws pom zoo lawm. Thaum no lauj, Zam Vas hais li ntawd ces ua rau Hoov Toom yeej hais tsis tau ib los, vim rau qhov hais tias nws tsuas yog tus tub xa xov xwb thiab. Txawm yog hais tias yuav yog tus neeg uas Hoov Toom twb xav tua pov tseg los lawm ntev los Hoov Toom yeej yuav tsis muaj tsab peev xwm yuav tua pov tseg tau li. Thaum no Zam Vas thiab Los Tuam nkawd ob leeg thiaj li phov nees ntws ntawd tuaj mus lawm lauj. Nkawd tuaj teb reg ntxiag tuaj mus ti nkaus rau puag tim lub nroog Kuam Ntxaus uas yog txiv huab tais Dij Feev Toom lub nroog lawm ntag. Thaum no Zam Vas thiaj li tuaj txog ntua, ces Zam Vas txawm nkag plho mus muab xov rau txiv huab tais Dij Feev Toom. Thaum mus txog ntua rau sab hauv, txiv huab tais Dij Feev Toom ua ciav nws laus kawg nkaus thiab tsis tag li ntawd, los los rau lub caij nyoog no zoo yam li txiv huab tais Dij Feev Toom mas nyuaj siab ntau tsav ntau yam kawg nkaus, ua rau nws lub ntsej muag muag mlob thiab tsis muaj ib lub suab luag zoo yam li ib tug neeg uas tuag tsis tu siav lawm xwb. Vim rau qhov nws tab tom xav txog tej kev tsov kev rog yav tag dhau los nws poj niam me nyuam los ploj tuag tas vim yog txoj kev tsov rog no xwb. Ces thaum no Lij Fawv Toom tseem tab tom zaum xav seb yog nws ua heev npaum li no yog ua txawm rau tus dab tsi tiag. Ua ciav los tau ntau lub xyoo no, lub teb chaws tsis mus tsis los, poj niam me nyuam los plom tag tuag tas. Ho nws tej tub rog los pib qaug zog pib sab pib dhuav txoj kev ua tsov ua rog no lawm. Ces thaum no txiv huab tais Lij Fwv Toom thiaj li nyob tib tug ntshau ntswj ntshau, zoo yam li nws los yeej dhuav kawg nkaus li lawm thiab. Thaum txiv huab tais Lij Fwv Toom hnov dheev hais tias txiv huab tais Zeej Yim tso nws ib tug thawj tub xa xov, thawj txiv tsav xwm tuaj tso xov no, ces nws thiaj li caw rau thawj txiv tsav xwm Vam Muas, thawj txiv tsav xwm Zam Vas nkag los rau sab hauv lub vaj loog. Thaum thawj txiv tsav xwm Zam Vas saib pom txiv huab tais Lij Fwv Toom tus cwj pwm no, nws yeej ntaus nqi tau lawm hais tias txiv huab tais Lij Fwv Toom yuav tsum sab kawg nkaus li lawm thiab rau ob peb xyoos dhau los no uas pheej ua tsov ua rog tsis txawj tso tseg. Thaum no Zam Vas thiaj li hais rau txiv huab tais Lij Fwv Toom, nws pib li ntawm no. Ces Zam Vas txawm hais rau Lij Fwv Toom hais tias, txiv huab tais, kuv tus txiv huab tais tam sim no nws chim lub siab heev, li cas los nws yuav sawv ua tsov ua rog xwb xwb li. Mas yog li ntawm no, kuv thiaj li cheem kuv tus txiv huab tais, kuv cheem nws cheem tas los cheem dua. Kuv hais rau kuv tus txiv huab tais hais tias txoj kev ua tsov ua rog no ua rau tej pej xeem sawv daws ntsib kev kub ntxhov los lawm ntau. Yog li no, tau ntau lub xyoo dhau los no, kuv txiv huab tais los nws tus me tub twb tau ploj lawm vim yog txoj kev ua tsov ua rog no. Kuv muab xam txog ntawm koj los koj tus me tub uas yog tus koj hlub tshaj plaws twb ploj lawm thiab. Mas yog li no, kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv huab tais hais tias kom tseg txoj kev ua tsov ua rog, es txawm yog chim siab los txhob pauj kev ntsim siab lawm. Tiam sis kuv tus txiv huab tais nws yeej tseem chim kawg, nws tsis tau zoo siab na. Li cas los nws yeej tuaj txeeb kom tau nws lub yeej rog qub uas yog thawj hauv rog Kav Tsawb lub yeej rog qub ntawd. Tiam sis kuv cheem cheem, kuv hais rau nws hais tias txawm tsis xav txog ntawm koj thiab txiv huab tais Zeej Yim neb txoj hau kev zoo pem hauv ntej no los, kom nws xav txog cov niam txiv laj mej pej xeem thiab cov tub rog sawv daws tseem yuav tuag lawm pes tsawg pab pes tsawg roob ntxiv, thiab yog pheej zoo li no xwb es tav twg tsov rog mam tiaj tus. Mas yog li no, lub sij hawm thaum kuv sawv kev tuaj no lawm, txiv huab tais nws yeej tseem npaj tub rog tas zog. Nws tsuas yog muab lub sij hawm rau kuv peb hnub xwb, kuv tuaj txog yuav tsum rov qab mus kom txog, thiab mus qhia rau nws seb txhua yam puas yuav mus raws li tej lus uas nws txhib kuv tuaj no. Yog hais tias tsis raws, ces xya hnub tom ntej no ntxiv xwb koj yuav pom txiv huab tais Zeej Yim 10,000 leej tub rog yuav puv npog tom pas dej ntsuab. Cov nkoj yuav ntag ywb yees saum nplaim dej, kom koj tsij npaj tub rog kom coob txais tos na. Tiam sis txiv huab tais Lij Fwv Toov, kuv hais rau koj paub hais tias tej ntawm no yuav tsis tshwm sim yog hais tias koj mloog tej lus kuv hais tom ntej no kom tag thiab ua raws li kuv hais. Ntawd ces yog kuv xav kom txiv huab tais Zeej Yim neb muab lub sij hawm no xav thiab cog kev phooj ywg mus lawm ib ntus. Yog hais tias tsis haum xeeb tiag neb mam tig los hais dua qhov tshiab. Tiam sis yog haum xeeb lawm ces cia lub teb chaws tiaj tus li no mus ua phooj ua ywg. Tsab cai ntawm no ces yog li no, koj cov neeg yuav tuaj yeem hla tuaj ua lag ua luam, khwv nyiaj khwv txiaj tau nyob rau sab lub teb chaws Ceeb Tsheej lossis lub nroog Ceeb Tsheej. Ho txiv huab tais Zeej Yim cov tib neeg cov pej xeem los yuav tuaj yeem hla tau tuaj ua lag ua luam nyob rau sab tom koj sab thiab. Tiam sis yog tias hla li ntawd tuaj lawm, cov neeg Suav uas tuaj ua luam rau sab teb chaws Hmoob yuav raug sau tus se kim tshaj li ntawm haiv neeg Hmoob lawm ob npaug. Ho haiv neeg Hmoob los tib yam nkaus, yog hais tias tuaj ua lag luam dhau rau sab tom koj ciam teb lawm, yuav sau tus se ntawd kim tshaj li cov haiv neeg Suav lawm ob npaug thiab. Tsis tas li, yog hais tias koj haiv neeg kwv tau nyiaj tau txiaj es yuav tuaj ua lag ua luam nyob rau sab tom teb chaws Hmoob, yuav tuaj yuav av yuav ciam liaj ciam teb los yeej tau tib yam nkaus, tiam sis yuav tsum sau tus nqi kim tshaj li haiv neeg Hmoob lawm ob npaug. Thiab koj yuav tsum tso cai rau haiv neeg Hmoob tuaj yuav dej yuav liaj yuav teb nyob rau sab tom koj ciam teb, tiam sis nyob ntawm koj, tiam sis txwv tsis pub sau tus nqi siab tshaj li ntawm koj hais neeg lawm ob npaug thiab. Ua phooj ua ywg muaj dab tsi sib faib sib tham qhia kev lag luam zoo muaj sib hloov pauv, kom ob lub teb chaws no yog ob lub teb chaws vam meej. Koj yuav ua tsov ua rog nrog lub teb chaws twg los txiv huab tais Zeej Yim yeej tsis quav ntsej, tsuav yog txhob tuaj ntaus txiv huab tais Zeej Yim lub nroog Ceeb Tsheej xwb. Txiv huab tais Zeej Yim yuav ua tsov ua rog nrog lub teb chaws twg los txiv huab tais yuav tsis pub kom koj los cuam tshuam thiab raug rau koj. Tiam sis yog hais tias koj ua tsov ua rog rau txiv huab tais li phooj ywg, txiv huab tais yeej muaj cai tuaj pab tiv thaiv raws li txiv huab tais lub dag lub zog. Ho yog txiv huab tais Zeej Yim ho ua tsov ua rog rau koj li phooj ywg lub teb chaws twg los koj yeej muaj cai tuaj pab, tiam sis txwv tuag nthi tsis pub ob lub teb chaws no ua tsov ua rog, vim rau qhov peb ob lub teb chaws nyob sib npuab thiab zes dhau lawm. Yog ua tsov ua rog ces ntshe yuav sib ntxub sib ntaus sib tua mus tsis txawj xaus tsis txawj kawg. Mas yog hais tias leej twg tsis ua raws li tej lus cog, tsis ua raws li tej lus hais kom txwm 15 xyoo tom ntej no ntxiv, ces tsis txhob tu siab. Tsab lus cog ntawm no muaj cai, muaj lub hwj chim mus txog kiag rau txiv huab tais Huav Tij thiab txiv Yau Tij nkawd ob leeg. Yog ob tug xam pom, yog hais tias koj ua txhaum, txiv huab tais txiv Yau Tij yuav tso nws txhiab txhiab leej tub rog tuaj pab Zeej Yim ntaus koj lub nroog. Tiam sis yog hais tias txiv huab tais Zeej Yim ua txhaum, txiv huab tais Huav Tij los yeej muaj cai tso nws txhiab txhiab leej tub rog tuaj ntaus koj txiv huab tais Zeej Yim lub nroog, yam uas txiv huab tais txiv Yau Tij tsis muaj cai tuaj pab. Yog li no, ob tsab cai ntawm no sib nrag nroos. 15 xyoo tom ntej no ntxiv, txawm neb yuav muaj kev ntsim siab ntsawv siab npaum li twg los neb yuav tsum tau nres tsis txhob ua tsov ua rog. Dhau ntawd tod lawm, yog hais tias tsab cai ntawm no tseem siv tau thiab tej lus cog no tseem tiaj tus, neb mam li cog lus txuas hnub nyoog mus lawm ntxiv tom ntej. Ho yog hais tias tsis tiaj tus, neb muaj kev hloov siab li cas los neb mam li hloov tom qab 15 xyoo. Tiam sis nyob ntawm koj xwb, seb koj puas lees txais tej lus no. Yog koj tsis lees txais no los tsis ua li cas. Xya hnub tom ntej no ntxiv peb pib tso rog dua tshiab, vim kuv tus kheej kiag los yeej cheem tsis tau txiv huab tais lawm thiab. Ho yog hais tias koj kam lees txais ua raws tej lus no, no ces kuv nqa tau tsab ntawv tuaj ntawm no lawm, koj cia li xa kuv tsab ntawv no mus rau txiv huab tais, koj tus txiv huab tais Huav Tij ua tus ntaus thwj. Ho koj yuav tsum sau ib tsab ntawv rau kuv nqa mus rau kuv tus txiv huab tais uas yog Huav Tij, uas yog txiv Yau Tij, ntaus ib lub thwj rau thiab, ua chaw ua pov thawj tuav tseg hais tias neb tau muaj lus cog tseg ua phooj ywg. Thaum txiv huab tais Lij Feev Toom hnov tej no xwb ces twb ua rau txiv huab tais Lij Feev Toom rov qab nyuaj siab ntxhov plawv thaum hnov hais tias txiv huab tais Zeej Yim mas yeej chim siab kawg nkaus, nws twb npaj kaum txhiab leej tub rog yuav tuaj mus ntaus dua lawm. Xya hnub tom ntej no ntxiv tej nkoj yuav ntag yees saum nplaim dej. Tiam sis tej no tsis yog hais tias thawj txiv tsav Xwm Zam Vas yuav hais hem, tiam sis Zeej Yim yeej ua tau li ntawd tiag. Yog hais tias tej lus ntawm no, tej lus cog no tsis tshwm sim, thiab txiv huab tais Lij Feev Toom los yeej paub zoo txog qhov ntawm no, ces txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li maj nroos teb rau thawj txiv tsav Xwm Zam Vas hais tias, thawj txiv tsav Xwm Zam Vas, koj yog ib tug txiv tsav xwm uas muaj tsab peev xwm thiab ntse kawg nkaus. Tej lus koj hais ntawm ko yeej muaj tom pov thawj tim khawv thiab yeej ruaj khov kawg nkaus li lawm. Thov qhuas koj, tiam sis kuv yuav thov sab laj nrog kuv cov thawj txiv tsav xwm ua ntej tso. Cia li thov lees txais kiag hauv nruab siab tuaj hais tias koj yeej yog tus neeg uas muaj tsab peev xwm kawg nkaus. Ces thawj txiv tsav Xwm Zam Vas thiaj li hais tias, txiv huab tais Lij Feev Toom, tsis txhob hais li ntawd ko. Kuv tsuas yog ib tug txiv tsav xwm puag nram qub qab pob tw ntawm kuv txiv huab tais Zeej Yim cov thawj txiv tsav xwm peb plaub caug leej xwb, koj kuj yuav muab kuv qhuas tshaj dhau lawm. Ces cov thawj txiv tsav xwm uas yog txiv huab tais Lij Feev Toom cov thawj txiv tsav xwm thaum hnov li no, lawv sawv daws los yeej hais ua tib lub suab lus hais tias txiv huab tais, kav tsij lees txais txiv huab tais Zeej Yim tus thawj txiv tsav xwm ntawd tej lus hais zoo zoo no xwb. Ho yog tsis li ntawd mas ntshe haj yam yuav muaj kev tsov rog loj ntxiv. Tiam sis nyob li ntawm cov thawj tub rog sawv daws mas yeej tseem hais rau txiv huab tais hais tias txiv huab tais, txawm yog muaj tsov rog dab tsi tuaj los peb yeej tiv thaiv kom tau, koj tsis txhob txhawj, tsis txhob lees txais txiv huab tais Zeej Yim tej lus ntawd. Tiam sis yeej zoo li sawv daws paub hais tias cov thawj txiv tsav xwm mas sawv daws yuav nyob hauv lub tuam tsev tawm tswv yim xwb. Yog hais tias qhov twg tau noj rau lawv thiab qhov twg ua rau lawv tsis ntsib kev kub ntxhov ces lawv tsuas xaiv qhov ntawd. Ho nyob li ntawm cov thawj tub rog yog cov tawm tom lub tshav rog, Lawv yog cov uas tsim lub meej mom, tsim lub hwj chim los ntawm kev ntaus tsov ntaus rog. Yog hais tias tsis muaj kev tsov rog lawm, ces lawv kuj yuav tag txoj hauv kev uas yuav tsim lub hwj chim kom loj tuaj. Thaum no lawv sawv daws thiaj li tseem xav ua tsov ua rog, ho cov thawj txiv tsav xwm ces tsuas xav nyob noj pw thiab tawm tswv yim xwb. Lawv thiaj li hais rau txiv huab tais Lij Feev Toom thiab haub ntxias rau txiv huab tais hais tias kom txiv huab tais cia li lees txais Zeej Yim tej lus ntawd. Ces thaum no txiv huab tais Lij Feev Toom nws thiaj li txiav txim siab lees txais Zeej Yim tej lus hais tias ob lub teb chaws nyob sib npuab no yuav cog kev phooj ywg thiab tsis muaj kev tsov rog. Koj yuav tsis nam tuaj kuv ciam teb, kuv yuav tsis nam tuaj koj ciam teb li ib taw los ib dom. Yog hais tias leej twg tsis ua raws li txoj cai es tsis tau kom dhau li 15 lub xyoo tom ntej no ntxiv mam li pib tej no, ces yuav raug teeb meem thiab yuav raug kev kub ntxhov los ntawm ob tsab ntawv uas tau sau tseg. Thaum no lub thiaj li ua raws li thawj txiv tsav xwm Zam Vas lub tswv yim uas nws npaj tuaj tseg zoo lawm. Thawj txiv tsav xwm Zam Vas thiaj li muab tsab ntawv uas Zeej Yim sau tuaj ntawd cev rau txiv huab tais Lij Feev Toom. Ho txiv huab tais Lij Feev Toom los thiaj li sau tau ib tsab ntawv kauj kaim zees, yog ntawv Suav xwb, los rau thawj txiv tsav xwm Zam Vas. Nws muab nyeem tag nrho txhua nqe nyob rau hauv raug raws li tsab cai lawm ntag. Ces thawj txiv tsav xwm Zam Vas thiaj li nqa tsab ntawv ntawd rov qab los, txhawm rau qhov yuav coj los mus ntaus thwj lawm puag pem txiv huab tais Vaj Hmoob uas yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub vaj loog. Yog hais tias hnub twg es thawj txiv huab tais Lij Feev Toom tsis ua raws li tej lus cog, ces txiv huab tais Vaj Hmoob yuav tsum pab xa txhiab txhiab pua leej tub rog li cas los xij tuaj mus ntaus kom tau txiv huab tais Lij Feev Toom lub nroog los ua txiv huab tais Zeej Yim li ntiag tug. Ho yog txiv huab tais Zeej Yim tsis ua raws li tej lus cog, ces txiv huab tais Huav Tij los sis Hooj Tej yuav tuaj yeem tso nws txhiab txhiab leej tub rog tuaj mus pab txiv huab tais Lij Feev Toom ntaus Zeej Yim lub nroog. Yam uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tsis muaj tsab cai yuav tuaj mus pab los sis yog nqis tes cev tes los pab hlo li. Qhov no yog tsab ntawv uas sau tseg rau hauv txhua nqe lus uas txiv huab tais Lij Feev Toom thiab Zeej Yim nkawd tau cog tseg lauj. Ces vim yog nkawd lub teb chaws tiaj tus, txiv huab tais Lij Feev Toom nws thiaj li ua ib siab rov qab tso Zeej Yim lub qub yeej rog ntawd rau Zeej Yim. Ces Zeej Yim thiaj li tau tag nrho lub pas dej thiab lub roob uas yog thawj hauv rog Kav Tsawb lub qub yeej rog ntawd rov qab los. Thaum no thawj txiv tsav xwm Hoo Toom nws paub txog tej ntawm no mas nws chim siab kawg nkaus, xav tsis txog hais tias txiv huab tais yuav txiav txim siab yam yooj yim. Yog nws ntxov paub hais tias txiv huab tais Lij Feev Toom yuav tso tseg txoj kev tsov rog zoo li no mas ntshe nws yuav tsis kam thiab. Tiam sis thaum nws paub ces txiv huab tais twb txiav txim siab tag lawm. Nws thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, vim li cas koj yuav nqis tes ua dab tsi koj tsis sab laj rau kuv ib los li? Koj yuav mus sab laj nrog cov thawj txiv tsav xwm quav dev no, lawv tib co niag thawj txiv tsav xwm npaj nyob noj pw noj tawm lub tswv yim hauv txaj tuaj mus xwb, es koj mloog lawv hais. Yog li no ces cov thawj hauv rog yuav tsis muaj luag hauj lwm lub laj luag hauj lwm dab tsi li lawm. Thaum no lawv yuav qaug zog thiab yuav tseg txoj kev kawm txuj, lawv yuav mus ua thawj tub rog ntiav rau ub rau no. Thaum no koj yuav tsis muaj ib tug thawj tub rog tshwm xeeb thiab tseem ceeb qhov twg los tiv thaiv lub nroog. 15 lub xyoo tom ntej no ntxiv, ces txiv huab tais Zeej Yim yuav npaj tau tub rog txhij vog lawm. Thiab txiv huab tais Zeej Yim txawm yog nws tus tub ploj mus li nws hais lawm los nws tseem tshuav ib tug tub uas yog tus tub ntxaib nrog tus tub uas ploj mus lawm ntawd lawm. 15 lub xyoo tom ntej no ntxiv, txiv huab tais Zeej Yim tus tub ntawd tab tom loj tuaj tiav txiv xwb. Uas yog li no, yog hais tias tej lus no txiv huab tais Zeej Yim nws tsis kam cog mus ntxiv lawm es leej twg yuav yog tus swb, koj puas to taub? Thaum txiv huab tais Lij Feev Toom nws paub li no, ces twb yog thaum lub sij hawm uas nws twb muab daim ntawv ntawd xa mus ntaus thwj tag thiab nqa los mus rau Zeej Yim lawm. Zeej Yim twb nqa daim ntawv ntawd coj mus tso rau puag pem txiv huab tais Vaj Hmoob uas yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub vaj loog. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Lij Feev Toom daim ces tseem nyob ntawm nws xib teg xwb. Txawm yog nws yuav muab daim ntawv ntawd hlawv pov tseg tag los tej lus cog lub thwj uas txiv huab tais Hooj Tej los sis hais tias Huav Tij nws ntaus tseg ntawd twb raug zwm tseg rau puag pem txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub vaj loog lawm. Thaum no lauj, kuj ua rau txiv huab tais Lij Feev Toom nws muaj ib pluaj siab xav hais tias ua ciav yuav ua yuam kev lawm. Tiam sis hais txog kev tsov rog tham txog thaum twg xwb ces nws twb nkees thiab qaug zog kawg nkaus. Txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li hais tias, Hoov Toov, koj puas paub hais tias kuv ua tsov ua rog los tau npaum li no lub xyoo, kuv lub teb chaws twb tsis dav zog qhov twg tuaj hlo li. Tsis tas li ntawd kuv tus tub los tseem ploj tuag vim yog txoj kev ua tsov ua rog no xwb. Nyuag zeej yim no sawv daws ntsia nws tsis khuab qhov muag, tiam sis tsis muaj leej twg txov tau nws thiab. Es koj tseem xav hais tias koj yuav tawm tsam yeej zeej yim thiab no los? Thaum no Hoov Toov thiaj li hais tias, Txiv huab tais, kuv twb ntes yus luag tau zeej yim lawm, tiam sis tsuas yog nws dim los mus lawm xwb. Yog hais tias koj muab sij hawm rau kuv li ib xyoos tom ntej no ntxiv, kuv yuav tsum tua kom tau zeej yim xwb. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj yuav tua kom tau zeej yim no los? Zeej yim twb nkag kiag los rau koj rooj ntxiab, mag kiag koj rooj ntxiab lawm twb tseem rov qab dim tau. Es yog hais tias koj mus mag zeej yim rooj ntxiab no ne, koj puas yuav dim tau lawm thiab, Hoov Toov? Thaum no lauj, Hoov Toov thiaj li npau taws vog thiab muab kiag nws lub thwj cob kiag rau txiv huab tais. Hoov Toov thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus thov so txij li no lawm xwb. Thaum no Hoov Toov thiaj li tawm plaws los mus txog ntua rau sab nraum no xwb, ces Hoov Toov thiaj li los txheem duav kiag rau nraum qhov rooj no, thiab cem nthe nqho hais tias, Nyuag txiv huab tais tais caus no zoo li no xwb ces ntshe lub teb chaws yeej tsis vam meej, lub teb chaws ntshe yuav mus tsis tau, txog thaum kawg ntshe yeej yuav rov qab tuaj txeeb xwb lauj. Cas yuav los ua thawj qhe rau ib tug txiv huab tais tais caus npaum li no li. Nws txawm nthe nrov nrov li no, ces txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li tawm plaws tuaj thiab nthe nqho rau cov tub rog hais tias, Tub rog, cab nyuag Hoov Toov no coj mus txiav caj dab seb. Cov thawj txiv tsav xwm thiaj li tawm zom zaws tuaj txhov caug ntua thiab thov hais tias, Txiv huab tais, tsis txhob ua li ntawm ko. Txawm yog Hoov Toov yuav hais lus siab zog los Hoov Toov yeej yog ib tug coj uas muaj lub laj lim tswv yim zoo. Tom ntej no, yog hais tias koj muab Hoov Toov tua lawm, yuav tsis muaj ib tug thawj txiv tsav xwm twg muaj tsab peev xwm, tus thawj txiv tsav xwm tshaj li twg uas yuav muaj tsab peev xwm nce los ua qav num rau koj lawm. Txawm yog hais tias nws ua txhaum loj los tsim nyog tsis txhob muab nws txiav caj dab, cia muab nws nplawm kom txaus xwb. Thaum no txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li thim xav, tiam sis Hoov Toov los nws tseem tsis tso tseg nws txoj kev ua cem thiab thuam txiv huab tais ntawd, ces txiv huab tais thiaj li nthe nqho hais tias, Tub rog, cia li muab nyuag Hoov Toov ntawm ko coj mus nplawm 80 nplawg, kom txaus nws siab hlo seb, kom nws lub qhov ncauj ntawd ntsiag zog seb ua ces yuav heev ua luaj li. Ces thaum no lauj, cov tub rog thiaj li muab Hoov Toov coj mus nplawm. Tiam sis Hoov Toov ib nplawg, lawv muab Hoov Toov nplawm ib nplawg los Hoov Toov yeej nthe ib suab hais tias, Txiv huab tais tais caus. Thaum no raws nraim li Hoov Toov hais tiag lauj, Zeej Yim yeej paub hais tias 15 lub xyoo tom ntej no ntxiv, tus txiv huab tais uas yuav los sawv Hoov Toov, sawv txiv huab tais Lij Feev Toom qhov chaw yuav tsis yog txiv huab tais Lij Feev Toom lawm, thiab tus txiv huab tais tshiab tom ntej no xyov yuav coj li cas los yeej tseem tsis tau paub. Mas txiv huab tais Lij Feev Toom yog ib tug neeg tais caus raws li Hoov Toov hais tiag. Nws nyuam qhuav raug txiv huab tais Zeej Yim ib tug thawj txiv tsav xwm hem xwb nws twb ntshai lawm. Tiam sis hais li ntawm no yuav hais tias yog Zeej Yim ntshai ntshai es thiaj li tso thawj txiv tsav xwm mus hem los kuj tsis yog, vim yog Zeej Yim nws xav nyob tiaj tus los nrog nws poj niam me nyuam nyob hauv lub vaj lub tsev, tsis xav tawm mus ua tsov ua rog ib sij poob tsag rau ib qho, ces nws thiaj li xav nyob tiaj tus lawm ib ntus xwb. Tiam sis Zeej Yim yeej paub hais tias kev tsov rog yeej yuav tso tseg tsis tau. Yog hais tias tsis yog av liab av luaj dag muab cov su liab ntawm no lub siab lim tag mas ntshe lub teb chaws yuav tiaj tsis tau tus tsis yeej. Ces Zeej Yim nws thiaj li niaj hnub npaj tub rog thiab nrog nws poj niam tub se qhia cob rau nws tus me tub uas tseem nyob ntawd kom txawj ntse thiab tshaj lij tuaj mus lawm zuj zus xwb. Tab sis tib lub sij hawm no nyob rau puag nram qab ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag, ob pog thiab tub ntsuag uas yog txiv huab tais Zeej Yim tus me tub hlob uas yog Lwj Xeeb tseem tab tom nrog nws pog fiab pob tawb. Nws pog txij li thaum uas coj Lwj Xeeb coj mus zwm nws tej roj ntsha rau puag pem lub roob Xyoob Dag los lawm, nws pog tau rau siab ntso los qhia Lwj Xeeb fiab pob tawb, vim nws pog paub hais tias txoj sia yuav nyob tsis ntev ntxiv lawm, vim tam sim no nws laus heev thiab muaj tej thaum nws txham noog los twb tau ntshav lawm xwb, hnov sov so ntawm xib teg thiab tsw nyoos ntxiag. Lwj Xeeb tseem yau yau twb tsis tau paub, hais tau tib lo hais tias pog yog dab tsi cas liab ploog xwb, tus pog thiaj mam paub hais tias yog ntshav. Tus pog tsis qhia rau Lwj Xeeb hais tias nws muaj mob hauv nrog cev, tiam sis tus pog tau qhia ntau tsav ntau yam rau Lwj Xeeb, hais txog ntawm kev pauj kev ntsis siab rau tsev neeg, ua raug tub huab tais muab tua tuag tas, thiab tus pog tau qhia txog nws cov txuj fiab pob tawb ntawd rau Lwj Xeeb, hais rau Lwj Xeeb hais tias yuav tsum huab hwm cov loj thiab cov coj, ua tib zoo kawm thiab mloog lawv tej lus qhia, ntsia lawv tus cwj pwm, lawv txoj kev hais lus. Yog koj ntxub tus thawj tsis muaj hnub koj yuav tau ua tus thawj. Ces tus pog thiaj li tau hais ib los rau Lwj Xeeb hais tias, me tub, koj nco ntsoov pog tej lus qhia txhua txhua nqi, koj yuav tsum kawm cia kom zoo. Ib hnub twg yog hais tias pog tsis nyob lawm, koj thiaj li yuav tau khaws coj mus siv na. Ces Lwj Xeeb os tseem yau yau tsis paub dab tsi, nws nug hais tias, pog, koj tsis nyob koj yuav mus qhov twg? Tus pog thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, me tub, peb ua tib neeg nyob txhua txhua leej yuav tsum tau ncaim mus thaum lub sij hawm zim txwv tag lawm. Tiam sis txog hnub ntawd koj tsis txhob quaj tsis txhob nrhiav pog, vim pog twb tau qhia rau koj tag lawm ni. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua li ntawd mas pog, tiam sis kuv yuav nyob li cas? Pog thiaj li hais tias, kuv tab tom qhia koj ntawm no ntag. Luag tej piv lus hais tias, txaj muag rau hluas nkauj ces yuav plam kev hlub, txaj muag rau xib fwb ces yuav plam txuj. Leej twg los xij, yog hais tias muaj txuj siab koj tsis txhob txaj muag, mus nyoo thov luag kom luag qhia yus nawb mog me tub. Kev kawm hauv lub ntiaj teb no muaj tsis txawj kawg, tsis txawj tag. Yog li no tsis txhob pheej nyob niaj hnub kawm, tiam sis kev kawm kev nqis tes ua thiaj li yuav tshwm sim txiaj ntsig rau koj. Ib hnub twg pog tsis nyob lawm, koj thiaj li yuav saib xyuas tau koj tus kheej nawb. Lwj Xeeb os, hais ua tib tug me, twb tsis tau paub tab dab tsi li, rau nws pog hais tias, ua li ntawd mas pog, kuv mam li nco ntsoov thiab ua li koj hais. Lub sij hawm caij nyoog dhau mus lawm zuj zus, Lwj Xeeb os, nws loj zuj zus tuaj. Thaum no Lwj Xeeb nws twb txawj nrog tej me nyuam nruab zej nruab zog mus cuab qav cuab ntses, mus cuab yej cuab ntxiab rau qab roob qab hav lawm. Lwj Xeeb nws niaj hnub nrog cov phooj ywg mus cuab qav cuab ntses los rau nws pog nkawd ob leeg tau noj, vim rau qhov hais tias nws pog dig muag tsis pom kev, ces niaj hnub nyob hauv lub tsev fiab pob tawb. Yog hais tias fiab fiab lub zos no lawv ho tsis yuav lawm, ces ho fiab thiab coj Lwj Xeeb nkawd taug kev mus rau lwm lub zos, ho mus muag nyob rau lwm lub zos thiab. Thaum lub sij hawm uas tus pog uas yog Lwj Xeeb pog ntawd coj Lwj Xeeb tej roj ntsha coj mus teev tiam rau tus dab xyoob tag los sis yog hais tias cov dab ncau ntawd tag, ces cov khawv koob ncau ntawd Lwj Xeeb thiaj li yuav kawm tau mus. Thaum no tus pog tseem xav hais tias zoo caij nyoog nws yuav coj Lwj Xeeb mus qhia tsuag tsuag kom Lwj Xeeb txawj, tiam sis kom yuav qhia tau los yuav tsum yog Lwj Xeeb nws twb paub paub tab lawm, thiab Lwj Xeeb nws yuav tsum tsis txhob ntshai tsis txhob ceeb mas nws thiaj li yuav siv tau cov txuj ntawd. Thaum no muaj ib tag kis tus pog nws los txheev txheev nws cov khawv koob tag nrho, mas nws cov khawv koob ntawd yeej tsis muaj pes tsawg los, muaj thaj tsam li ntawm plaub tsib nqi uas yog lus mab lus suav xwb. Tus pog ntawd los txheev tsuag tsuag tag nrho, ces nws ncaj qha mus fiab pob tawb lawm. Mas qhov tus pog ntawd pheej tos kom Lwj Xeeb nws muaj tsab peev xwm nws lub siab tawv siab loj txaus. Mas vim yog hais tias leej twg lub siab tsis tawv los sis lub siab muag los sis yog hais tias muaj qhov ceeb ntshai li cas, ces cov ncau uas koj fiab ntawd nws yuav yuam kev, txog qhov hais tias rov qab los nplawm koj los sis los hlais koj tau thiab mas nws phom sij heev li. Vim thaum koj txheev ua rau nws muaj sia lawm, thaum ntawd nws yuav mus raws koj lub siab lawm xwb. Yog koj chim siab ces nws yuav nplawm hnyav, yog koj zoo siab ces nws kuj yuav mus tau zoo. Yog koj ntshai, thaum no nws yuav tig rov ua phem rau koj. Yog koj tawv qhawv thiab nyooj laws, nws kuj rov qab tu zog thiab chaws raws li koj txheev lawm. Ces thaum ntawd lauj, tus pog fiab fiab lawm ib chim, Lwj Xeeb nws txawm tawm mus ntsiag to thiab sia rab nyuam riam nrog nws cov phooj ywg mus lawm. Mas Lwj Xeeb niam yeej tsis, Lwj Xeeb pog yeej tsis kav rau Lwj Xeeb los sis Ab Nyuam mus ua si li, vim rau qhov hais tias nws los laus tsis pom kev lawm thiab, ho Ab Nyuam los tseem me me xwb. Yog Ab Nyuam nrog Ab Nyuam cov phooj ywg lawv mus ua si, dej loj heev thiab hav zoov los loj heev thiab me nyuam yaus xwb, tsam ces lam ua li cas. Tiam sis Ab Nyuam lawv tuaj mus lauj, ces Ab Nyuam nws tuaj mus, nws thiaj li fiab, nws thiaj li phua tau ob peb nplaim ncau. Ces thaum lub sij hawm uas nws mus cuab ntxiab ncaim ntawm cov phooj ywg ib leeg lawm, Ab Nyuam thiaj li los zaum txheev cov khawv koob ntawd. Tiam sis Ab Nyuam txheev npaum li cas los yeej txheev tsis tau li, vim rau qhov hais tias tseem tshuav ntau tsav ntau yam uas nws tsis tau paub txog. Thiab cov khawv koob ntawd yog cov khawv koob uas tsis muaj leej twg paub hais tias tseem nyob li, vim rau qhov hais tias txoj khawv koob uas txheev yau ntawd nws twb ploj mus tau ntau txhiab xyoo ntau puas xyoo lawm. Ces Ab Nyuam txheev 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 los sis hais tias Lwj Xeeb txheev txheev ua cas ib nyuag pliag zog, Lwj Xeeb tus phooj ywg nws txawm los pom. Ces nws txawm xauj xauj saib saib rau Lwj Xeeb, ua ciav Lwj Xeeb pheej ua tib tug txawv txawv li ntawd zaum tib pob ho pheej tab hais lus luj loos luj loos. Thaum no ces ua rau Lwj Xeeb tus phooj ywg ntawd ntshai lauj. Nws thiaj li qw tawg ntho hais tias Lwj Xeeb pom dab, ces nws cia li khiav lauj. Thaum no Lwj Xeeb ceeb plhaw, nws tig hlo rov qab los saib nws tus phooj ywg. Nws tus phooj ywg pom dheev Lwj Xeeb tig hlo los, thaum no ntshai lawm thiab ces ua rau nws haj yam ntshai heev lauj. Lwj Xeeb maj mam tig los saib nws. Nws ces quaj tawg ntho khiav xwb, khiav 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 khiav, cov phooj ywg ob peb leeg mos vij voog los nteg nqho hais tias yog ua cas koj thiaj khiav. Nws thiaj li hais kiag hais tias Lwj Xeeb, Lwj Xeeb os, Lwj Xeeb ua dab. Thaum no ces ntshai tas ces cia li hais li no lawm lauj. Nws pom Lwj Xeeb zaum tib pob hais lus luj loos luj loos thiab pheej tab muaj ob sab tes yos mus yos los. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li mos vij voog tau los txog ntua ntawd, cov phooj ywg lawv ntsia Lwj Xeeb zaum pes zaws, lawv txawm ntsia Lwj Xeeb txawv txawv ces ib tug phooj ywg thiaj li hais tias, Lwj Xeeb, koj cia li qhia los na, koj txawj ua dab puas yog? Koj tsis txhob nrog peb lawm. Nws hais li ntawd thiab nws txawm tib thawb tib ntiag rau ntawm Lwj Xeeb xub pwg, ua rau Lwj Xeeb thaub qab kiag ib ruam ntog nrov poog. Thaum no lawv txawm mus zom zaws tag lawm ces lawv txawm hais rau Lwj Xeeb hais tias koj txhob raws peb qab los lawm os. Me nyuam yaus xwb ces ib tug thiaj li hais tias peb muab Lwj Xeeb ntaus. Lwj Xeeb twb ua dab lawm na, thiab twb hem kuv tus kwv ntshai dhau lawm. Tus ntawd ces yog tus uas puag ta pom Lwj Xeeb npais npais ntawd. Ces thaum no cov nyuam yaus ntawd lawv txawm tsis sib haum thiaj li muab Lwj Xeeb ntaus. Thaum lawv muab Lwj Xeeb ntaus tag, Lwj Xeeb ntsej muag doog tas o tag. Ces Lwj Xeeb quaj quaj lauj, nws tseem me me yau xwb thiab ib qho ntxiv los nws yeej xav nrog lawv cov hlob ua si kawg nkaus, tiam sis txog thaum kawg lawv tseem muab nws ntaus thiab. Ces nws rov qab los txog tsev, nws thiaj li tsis qhia rau nws pog hlo li. Thaum no nws pog hnov Lwj Xeeb los lub suab txawv zog txhua txhua zaus li lawm, tsis hais yuav yog kev uas muab nws cov yej coj los tso nrov nrib nplawb rau ntawm lub tog los yeej hnyav zog txhua zaus. Lwj Xeeb pog txawm nug hais tias, Ab Nyuam, koj twb noj mov tas lawm los? Koj puas tau noj dab tsi? Lwj Xeeb kuj teb hais tias, Pog, kuv twb noj lawm. Tiam sis lub suab xwb yeej ua rau nws pog paub kiag li lawm. Txawm yog hais tias nws pog qhov muag twb tsis pom kev los xij, nws pog thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi rau koj lawm me nyuam? Ces Nyuam thiaj li hais rau nws pog hais tias, Tsis muaj dab tsi os pog. Nws pog txawm hais rau nws hais tias, Me tub, tsis txhob hais li ntawm ko, pog yeej paub kawg. Tsis yog koj cov phooj ywg nej sib thab los? Tus pog txawm ob xuas ob xuas ncav kiag los tuav nkaus tau rau Lwj Xeeb txhais tes thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, Yog ua cas rau koj, cas koj chim chim? Tus pog xuas zog rau Lwj Xeeb xwb, tus pog thiaj li hais tias, Lawv muab koj ntaus los? Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, kuv twb tsis txhaum dab tsi, cas lawv ho muab kuv ntaus? Thaum Lwj Xeeb hais li ntawd ces nws txawm quaj. Nws pog thiaj li hais tias, Ua cas koj thiaj quaj me tub? Lawv ntaus xwb, mob nqaij los tsuas txhob mob lub siab. Ib tug me tub yuav yog ib tug txiv neej yawg, tsis txhob quaj me tub. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, lawv hais tias kuv yog niag nyuam ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv. Lawv yeej tsis nco txog hais tias peb yog phooj yog ywg zoo, peb keev ua si ua ke, keev sib hlub sib pab. Thaum lawv cem kuv tuaj mas lawv yeej cem tsis txuag thiab mob kawg nkaus li os kuv pog. Thaum no Lwj Xeeb pog thiaj li hais tias, Me tub, koj mloog pog hais kom zoo na. Lwm zaus lawv yeej yuav rov qab muaj neeg cem koj li ko dua. Lawv yuav cem, cem li ko kom txog ntua rau thaum koj tsis hnov lawv cem lawm. Tsis tau txhais hais tias lawv yuav cem koj kom txog thaum koj tuag kiag, tiam sis qhov pog hais tias lawv yuav cem kom txog thaum uas koj tsis hnov lawv cem lawm, ntawd ces yog thaum lawv cem los koj txhob quav ntsej lawm, vim rau qhov tus neeg uas yuav cem yus li cas los nws yeej cem. Nws yeej muab yam mob tshaj plaws hauv yus lub siab coj los hais rau yus kom yus puas siab puas ntsws. Tiam sis me tub, yam twg yog koj tsis quav ntsej, yam ntawd lawv thiaj li yuav tsis quav ntsej koj. Tiam sis yog yam twg koj pheej tab tig mus xav txog nws, tig mus mloog nws, ces nws yuav rov qab los cuag koj dua. Yog li no, yam twg yog koj tsis nyiam, tsis txhob quav ntsej thiab txhob mloog. Txawm li cas los koj twb tseem tshuav koj pog nyob ntawm no. Lwj Xeeb pog nws ua tib zoo qhia kom Lwj Xeeb lub siab tawv, ua tib zoo qhia kom Lwj Xeeb paub hais tias ua tib neeg nyob hauv ntiaj teb no tsis muaj ib tug neeg twg yuav khiav dhau teeb meem, yuav khiav dhau txoj kev lwj siab ntsim plawv no. Tiam sis kom koj tsij lees txais thiab koj tsij nyoog hais tias muaj nws nyob ntawd, es tsis txhob quav ntsej nws xwb. Txawm yog tej teeb meem ntawd yuav sawv rawv ntawm koj ib sab tos los txhob tig mus quav ntsej. Yog koj tig mus xav txog nws ces nws yuav los caum koj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, kuv yuav ua li cas lawv thiaj li yuav tsis cem kuv ntxiv lawm? Ces Lwj Xeeb pog thiaj li hais tias, Me tub, koj ua tsis tau li ntawd, koj cheem tsis tau lwm tus, koj tsis txhob cem koj ntxiv lawm. Txawm koj yuav cheem tau tus no los yeej tseem tshuav tus tod. Pog twb hais koj lawm ne, tsis txhob quav ntsej hais tias muaj dab tsi nyob ntawm koj ib sab, muaj dab tsi nyob ntawm koj ib ncig. Tiam sis yam koj yuav tsum tau quav ntsej yog muaj dab tsi nyob rau koj nrog cev, muaj dab tsi nyob ntawm koj tes, thiab koj tab tom nqis tes ua dab tsi. Qhov no yog qhov uas koj yuav tsum tau quav ntsej. Tsis tas yuav tos luag los hais tias koj yog nyuam ntsuag es koj thiaj li yog nyuam ntsuag. Tsis tas luag yuav hais tias koj yog neeg zoo koj thiaj yog neeg zoo. Tsis tas luag yuav hais tias koj yog neeg phem es koj thiaj yog neeg phem. Txawm yog ntiaj teb qaum pem yuav hais zoj pes zawm hais tias koj yog neeg phem los tsuav koj paub twj ywm hauv nruab siab hais tias yam koj ua ntawd yog yam zoo thiab koj yeej yog ib tug neeg zoo, ces koj yeej yuav tsum yog ib tug neeg zoo xwb. Nco ntsoov tej lus pog qhia rau koj nawb mog me tub. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li nco nco hau thiab hais tias, Ua li ntawd kuv pog, pog, tau hnub no lawv ho cem kuv los twb yog kuv mus kawm txoj khawv koob uas koj hais, kuv pom koj piav ntawd, tiam sis cas kuv ua tsis tau li koj li kuv pog. Thaum kuv ib tug phooj ywg los pom, nws nyob nrog kuv qub qab ntsia tuaj mus pom kuv pheej tab npaig thiab txheev txoj khawv koob ntawd, ces nws thiaj li nthe thiab ua rau kuv ceeb tag, nws tseem qw tawg ntho hais tias kuv tab tom ua dab no ces cov phooj ywg lawv cia li muab kuv ntaus xwb. Thaum no lauj, tus pog thiaj li hais tias, Me tub, pog twb hais rau koj hais tias txog lub caij nyoog pog mam li qhia rau koj no ne. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua li ntawd mas pog. Ces tus pog nws xav xav, tej zaum nws tus me tub yuav npaj txhij lawm, thiab tsis tas li ntawd los tus pog no twb laus heev lawm, ces cia nws qhia rau nws tus me tub lauj. Ces hnub tom qab sawv ntxov tsees noj tshais tag nrho, tus pog thiaj li coj kiag Lwj Xeeb nkawd rov qab mus rau puag tim lub roob xyoob dag lauj. Thaum mus txog rau puag tid, tus pog thiaj li rov qab txheev tsuag tsuag zaj khawv koob ntawd tag nrho. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag lawv tus pog qab tag nrho. Tus pog thiaj li hais tias, Me tub, koj ua raws li pog ua na, thiab koj mloog pog piav kom zoo na. Koj lub siab yuav tsum tiaj tus, xav twj ywm rau nruab siab hais tias nyob rau ntawm tsob xyoob ntawd, daim nplais xyoob ntawd, muaj koj tej roj ntsha khiav yeeb nyob rau sab hauv, muaj koj tej nqaij tawv nyob rau sab hauv. Koj yuav kom nws ntswj li cas los yeej ntswj tau tag nrho. Tus pog piav li ntawd thiab nws muab nws sab tes yom kiag xwb, tam sim ntawd nws qi muag nti. Lwj Xeeb saib kiag rau tus pog ua ciav nws nplais xyoob tam sim ntswj pes lees kauv pes yees npau nkaus txoj hmab lawm ntag. Thaum no Lwj Xeeb yom tes npaum li cas los daim nplais xyoob ntawd yeej tsis ua li cas li, nyob tib pob tu yees xwb. Tus pog qhia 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 thaum no Lwj Xeeb nws ob sab tes ncav tes ncuv tuaj mus rau daim nplais xyoob, nws ob sab tes mas siv zog tas npas zog ntswj qaws tuaj mus tshuav deb nkaus li ob dos rau ntawm daim nplais xyoob xwb ntag. Tiam sis daim nplais xyoob ces yeej tsis ua li cas li. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, cas kuv yeej ua tsis tau li koj ua li. Kuv twb txheev khawv koob tib yam nkaus li koj thiab tiam sis cas kuv thiaj ua tsis tau. Tus pog thiaj li hais tias, Me tub, qhov uas koj yuav ua tau thiab tsis tau tsis yog txoj khawv koob puas tas wb txheev ntawd. Qhov ntawd tsuas yog txoj kev cai thov tim dab, thov dab tim tswv, kom luag tso cai rau yus xwb. Dhau qhov ntawd lawm koj yuav tsum tau siv koj lub peev xwm, tswm koj lub siab hauv nrog cev tuaj mus. Thaum no tus pog thiaj li fiab rau Lwj Xeeb saib lauj. Lwj Xeeb saib kiag tus pog, ncav tes ncuv tuaj mus rau tsob xyoob. Ib txwm mas tus pog yuav tsum maj mam rho txuas rho riam, maj mam phua maj mam zaig, thiab maj mam muab tes los qhaib ib ntxais rau ib ntxais. Ua ciav thaum tus pog thiab Lwj Xeeb nkawd ob leeg lawm xwb uas yeej tsis muaj leej twg li lawm nyob rau pem lub zoov no. Tus pog thiaj li tau siv nws cov txuj rau Lwj Xeeb saib, nws ncav tes ncuv tuaj mus rau tsob xyoob uas tseem sawv ntsug ntsos. Ces ua ciav tam sim ntawd tsob xyoob cia li maj mam qi zus qi zus thiab tawg nrov plhoj ua kiag plaub nplais. Tus pog thiaj li tib nplawg yog teg ua nws daim xyoob tsob xyoob ntawd tawg kiag ua plaub nplais thiab phua rhe kauv pes yeem rov qab los mus. Thaum no tsob xyoob ntawd thiaj li los fiab tsuj tsuag ntshis tag nrho. Npaum nkaus li rho riam phua tseem tsha lawm thiab kauv pes yeem ua kiag ob peb nplais los tso kiag tau tib pawg nplais xyoob rau pem hauv ntej lawm ntag, ua rau Lwj Xeeb ces qhov ncauj ruv u. Tus pog thiaj li txheev tsuj tsuag cov xyoob thiaj li tsa zom pes zaws los mus sib qhaib nrau xuj xuav tib pliag zog tau kiag tib lub pob tawb lawm ntag. Yam uas tus pog ne yeej tsis tau cev tes mus chwv mus kov ib nplais xyoob twg hlo li. Thaum no thiaj li ua rau Lwj Xeeb tseem muaj siab tshaj li qhov qub. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, kuv xav ua tau li koj thiab. Ces tus pog thiaj li hais tias, Yog li ntawd txheev kom nplais xyoob ntawm ko kauv yeem seb. Lwj Xeeb saib kiag rau ntawm nws hauv ntej muaj tib nplais xwb, Lwj Xeeb thiaj li txheev kiag txoj khawv koob thiab nws npaj kiag rau hauv siab tag nrho. Lwj Xeeb ncav tes ncuv tuaj mus rau daim nplais xyoob ntawd ua ciav daim nplais xyoob ntawd tshee tshee lawm ntag lauj. Thaum no daim nplais xyoob co qi co co hov tshee tshee lawm ntag, tiam sis daim nplais xyoob yeej kauv tsis tau li. Lwj Xeeb siv tag nrho nws lub zog xav ua nws leeg taws ntsuab xiab thoob plaws caj npab. Daim nplais xyoob ntawd nyuam qhuav maj mam kauv me me xwb. Thaum no lauj, Lwj Xeeb pog thiaj li hais tias, Me tub, li ko xwb tau lawm. Thaum no Lwj Xeeb txog siav qhi, Lwj Xeeb pog thiaj li hais tias, Thawj thawj hnub ua kawm, koj twb ua tau tshaj li kawg nkaus li lawm. Yuav tsum rau siab ntso kawm, tsis ntev no tej zaum koj yuav kawm tau zoo heev. Tiam sis ntawd yog thawj hnub xwb, ua ciav tus pog nkawd rov qab los tsev, Lwj Xeeb los ua los txheev nws txoj khawv koob ntawd txheev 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 npaum li twg los daim nplais xyoob tsuas tshee tshee xwb twb kauv tsis tau li thawj hnub ntawd lawm thiab lauj. Thaum no Lwj Xeeb cov phooj ywg muaj ob peb tug thiaj li rov qab tuaj yaum Lwj Xeeb dua. Ces me nyuam yaus txawm yog sib ntaus tag los yeej rov qab sib haum xeeb, tsuas yog hais tias koj ntxias kuv kuv ntxias koj tib nyuag pliag xwb. Ces Lwj Xeeb thiaj li rov nrog cov phooj ywg mus ua si dua. Tiam sis zaum no ces lawv yuav mus deb tshaj li txhua niaj txhua zaus. Ces thaum no Lwj Xeeb lawv txawm pais rov qab mus cuab yej cuab ntxiab li qub dua. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li phua tau ob nplaim ncaus. Lwj Xeeb nws rov qab mus ib leeg lawm. Ces Lwj Xeeb thiaj li rov qab txheev khawv koob, nws muab ob nplaim ncaus ntawd tuav rawv ntawm tes lawm ntag, npaj no nws tsis yog ncav tes tuaj mus lawm. Lwj Xeeb txheev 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 ob nplaim ncaus ntawd roov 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 los ua ke, tiam sis yeej roov tsis tau kom haum Lwj Xeeb lub siab li. Ua ciav tam sim ntawd Lwj Xeeb txawm hnov nrov rib rhuj rib rhuj rib rhuj rhuaj rhuaj puag pem ib koog hav fab los mus txog ntua ntawd. Lwj Xeeb tig hlo saib rau nram qub qab ua ciav tib tug hma ntsuab, nws xam pem xam nrad saib zoj Lwj Xeeb tib leeg ces nws txawm ntxij kaus nyas tuaj mus rau Lwj Xeeb ntag. Thaum no nws nyooj lawm tod tuaj mus lauj, Lwj Xeeb poob siab nthav. Ces Lwj Xeeb tig hlo khiav lauj, nws khiav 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 mus nkag plho rau hauv ib lub qhov hauv paus ntoo vaj khaum. Thaum no tus hma los txog ntua rau sab nraud cev hlo qhov ncauj tuaj mus xo nrov khooj ob teg yuav luag raug Lwj Xeeb. Lwj Xeeb ces qw tawg ntho tiam sis mas hav zoov loj li loj. Tus hma ntawd xo nrov nkij khooj sab nraud tuaj mus lauj, kaus hniav ces qaub ncaug nrog kua zij. Lwj Xeeb saib zoj tsis muaj dab tsi nyob ntawm nws tes li lawm, nws rab riam los poob lawm thiab, rab riam thiab qhov ncauj ces poob sab nraud tag. Nws tsuas txim nkag los kom haum kiag nws rau sab hauv no xwb ti ntawd lawm. Ces tus hma khawb kig kaug kig kaug ua nws av txawm lug liab vog liab vog rau sab nraud lawm ntag, lub hauv paus ntoo khoob koj khoob kus. Lwj Xeeb saib ces lub qhov loj zus lauj, tus hma yuav nkag los tau tiag. Lwj Xeeb thiaj li ncav tes kiag sab nraud no tuaj mus rau ob daim nplaim ncau. Tam sim ntawd Lwj Xeeb thiaj li txheev kiag tam sim, qw tib suab nrov nrov thiab tsis yog maj mam txheev ho txheev tag nrho hauv lub dag zog tuaj mus ntag. Ces Lwj Xeeb thiaj li yos tes kiag rau ob daim ncau ntawd thiaj li tib yos tib nplawg rau ob daim ncau. Ob daim ncau ntawd teb ya kiag hauv no tuaj mus, ib daim tuaj teg chob kiag nrog tus hma caj pas kauv yeem rov qab ntxiag kiag rov qab los. Teg ob tog tw los sib cuag kiag ces ntswj kiag tam sim lauj, ua rau tus hma lub caj pas txhawv qa kiag nrov qhev tam sim. Ces tus hma thaub ncho rov qab thiab nplawm pem nplawm nrad, caj dab fiav sawv si rau ub rau no. Thaum no tus hma ob rua ncauj ob rua ncauj, nws tib plhaw rau pem rov qab tib plhaw rau nram no. Lwj Xeeb thiaj li txheev kiag ntxiv, txoj ncauj rov qab zawm kiag ntxiv lauj thaum no. Ces Lwj Xeeb txheev tsuj tsuag txheev tsuj tsuag, ib daim nplai thiaj li ya kiag los ntxiv teb los tshab plaws rau ntawm tus hma hauv siab. Daim nplai ncau ploj tag nrho rau hauv, tshwm kiag ib tog ntev nkaus li ib dos rau sab nraum no. Tus hma tib caw qias tod tuaj mus nrov toog rau ntawm lub niag hauv paus ntoo vaj khaum tuag nrov poog rau sab nraud. Lwj Xeeb saib kiag daim nplai ncau ces cov qis txoog nplawm su si nyob rau sab nraud. Thaum no lauj, Lwj Xeeb saib saib tus hma tuag lawm, ua rau Lwj Xeeb ces yoob tag. Qhov nws yoob tag vim yog hais tias tus hma no ua rau nws ceeb thiab poob siab loj kawg nkaus, thiab tsis tas li ntawd ua ciav nws ho txheev tau txoj khawv koob ntawd ua rau ob daim ncau ntawd ya tuaj mus muaj ceem npaum li ntawd lauj. Ob daim ncau ces muag li muag luav xwb, tiam sis thaum nws txheev tuaj mus lub hau ces ntsiab ntsos tuaj mus rau tus hma kauv pes yeem, zawm rau tus hma txoj qab hlab pas ntawd tuaj mus rau tus txha caj dab ntawd, ua rau tus hma cia li tuag tib pob. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li txheev kiag rau ob daim nplai ncau ntawd ya plho tuaj siab txij nkaus ib nta. Ob daim nplai ncau ces lo ntshav liab ploog. Lwj Xeeb saib zoj, Lwj Xeeb yuav yoj teg li cas los ob daim nplai ncau yeej yoj raws li Lwj Xeeb. Lwj Xeeb thiaj li tib nplawg nws sab tes ncaj ncaj tuaj mus rau tim lub hauv paus ntoo vaj khaum, ua ciav ob daim nplai xyoob ntawd teb tuaj mus ntsia nkoos ntsia ntsoos rau tid thiab lauj, ua nws txab vaj khaum ces nrog dawb paug nrog tawv to. Thaum no ua ciav Lwj Xeeb ob tug phooj ywg khiav vij voog los txog ntua ntawd thiab nthe nqho hais tias, Lwj Xeeb, yog muaj dab tsi? Thaum no Lwj Xeeb thiaj li zoo siab hlo qhia rau nkawd hais tias, Nkawd, neb sim saib ntawm no seb, tam sim no kuv txheev tau txoj khawv koob ncau lawm. Ces nkawd saib kiag rau Lwj Xeeb, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Neb sim saib ntawm no. Lwj Xeeb ncav tes ncu rau tim ob txoj ncau thiab teb chua kiag ob txoj ncau los kauv pes yees ntawm Lwj Xeeb hauv ntej lawm ntag. Thaum no ces ua rau nkawd ob leeg thaub qab ncho thiab ntsia ntsia rau Lwj Xeeb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis txhob ntshai, ntawm no yog kuv cov khawv koob xwb. Cov hnub ib uas neb hais tias yog kuv ua dab es neb ntshai ntshai kuv ntawd ntag, tam sim no kuv siv tau cov khawv koob no lawm. Kuv siv cov khawv koob no los tua tus hma no ntag. Thaum no nkawd ob leeg ces yeej yoob tag, tsis tau muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav tsa ncauj los hais li cas li. Ces Lwj Xeeb paub hais tias nkawd ntshai lawm, Lwj Xeeb thiaj li tso plhuav nws txoj khawv koob ntawd cia ua rau ob txoj ncau poob rov pauj rau hauv av. Lwj Xeeb thiaj li ncaj qha hla hlo tus hma mus tuaj kiag sab pem, muab lub caj dab ntxeev kiag rau nkawd saib thiab hais tias, Neb sim saib ntawm no seb mas, kuv tua tau tus hma no no los ntawm kuv siv txoj ncau no xwb. Thaum no nkawd ob leeg ua ntsej muag yoob thiab tuag tas. Lwj Xeeb xav hais tias ntshe nkawd tsis ntseeg ces thiaj li hais npaum ub npaum no. Thaum no nkawd ntseeg, yeej ntseeg txhua yam uas Lwj Xeeb hais, tiam sis qhov nkawd yoob tag ntawd yog ua ciav Lwj Xeeb ho yuav txawj tej yam khawv koob txawv ua luaj li uas yeej tsis tau muaj leej twg pom dua. Ces nkawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Ab nyuam, koj puas kam qhia rau wb thiab? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tau kawg, cov khawv koob no xwb kuv pog twb txawj kawg, kuv mam li kom kuv pog qhia rau neb thiab. Thaum no lub lawv sawv daws, lawv peb leeg thiaj li muab tus hma ntawd txiav lub taub hau thiab tus ko tw nqa rov qab los mus tsev nrog rau plaub sab tes taw. Ces nqa rov qab los mus tsev lauj, ho tus hma ces kav liam, vim rau qhov hais tias hma yog ib hom tsiaj uas tsw tsiv thiab tsw nyaum tsw phem tshaj plaws li. Lawv tsuas yog txiav lub taub hau nrog rau ob lub pob ntseg thiab tus ko tw thiab plaub sab tes taw coj los mus hnov tej laus hais tias zoo ua tshuaj no, ces lawv thiaj li nqa los mus xwb. Ces lawv los lauj, thaum los txog cov laus nyob rau nruab zej nruab zog sawv daws yeej tsis ntseeg li ntag, hais tias cov nyuam yaus peb tug nyuam yaus no yuav tua tau. Ces Lwj Xeeb os, thaum no nws pom tau hais tias tej neeg zej zog pib ceeb pib ntshai, pib tsis ntseeg txhua yam uas Lwj Xeeb muaj ntawd. Ces Lwj Xeeb hais tias, lawv nug Lwj Xeeb hais tias yog Lwj Xeeb siv dab tsi tua. los Lwj Xeeb kuj tsuas hais tias nws siv nws peb txog ncau ntawd los tua xwb, vim yog nws muaj txoj khawv koob ncau ntawd. Ces lawv thiaj li hais tias, Ab nyuam, tsis txhob xyaum xyaum dag me. Yog koj pheej dag li ntawm ko xwb, peb yuav ua cas paub hais tias yog nej mus ntsib dab tsi los tiag thiab leej twg yog tus tua tus hma no tiag? Nej cov me nyuam yaus ntawm nej tsis txhob mus laij hav zoov mus yos hav zoov ntxiv lawm nawb. Thaum no sawv daws zoo yam li tsis ntseeg, tiam sis nyob deb deb ntawm ib ce kaum tsev muaj ib tug txiv neej yawg thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo ntawd, tiam sis hwj txwv yeej dub nciab thiab hwj txwv yeej kos nyo lawm xwb ntag. Nws txawm ntsia ntsia thiab tsis hais lus li. Thaum nws hnov Lwj Xeeb hais tias Lwj Xeeb siv cov khawv koob ncau ntawd, ces ua ciav tib pliag zog cov me nyuam yaus ntawd lawv sib faib nyias mus nyias tag, ces los saib saib lub taub hau hma ces muab khaws cia lawm. Lwj Xeeb rov qab los txog nram tog kev, ua ciav tus txiv neej yawg laus, tus txiv neej yawg uas thaj tsam 30 tawm xyoo ntawd, nws txawm tawm kiag pem ib kis tsev los tav kiag Lwj Xeeb ke thiab hais tias, Ab nyuam, los ntawm no kuv hais koj seb. Ab nyuam thiaj li hais tias, Hlob Txawj Vam, yog koj los sav. Ces nws txawm hais rau Ab nyuam hais tias, Koj hais tias koj tua tus hma ntawd tau li cas no? Ab nyuam thiaj li hais tias, Kuv siv ncau peb txoj ncau ntawd los tua xwb. Nws thiaj li hais tias, Kuv ntseeg hais tias koj hais tiag, tiam sis yuav kom kuv ntseeg, yuav tsum yog koj siv cov khawv koob ntawd kuv saib ua ntej tso. Ab nyuam thiaj li hais tias, Kuv tsis siv lawm, kuv yuav mus tsev, kuv yuav nco kuv pog lawm. Lwj Xeeb hais li ntawd ces nws txawm lug zoj rau ntawm tus txiv ntxawm ntawd los mus lawm. Thaum no lub, tus txiv ntxawm Txawj Vam ntawd nws txawm sawv tsees thiab ntsia ntsia tuaj mus rau Lwj Xeeb. Ces thaum Lwj Xeeb nws los txog rau puag nram tus pog lub tsev, Lwj Xeeb los txog ntua, tus pog thiaj li hais tias, Me tub, cas hmo no koj yuav los lig luaj li? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, kuv twb siv tau cov khawv koob koj qhia kuv ntawd lawm. Thaum no mas Lwj Xeeb nws twb pib hnov tau hais tias zoo yam li sawv daws ntsia nws txawv txawv kawg nkaus li lawm, txij li thaum nws qhia qhov tseeb mus rau lawv hais tias nws siv tau cov khawv koob ntawd, ces Lwj Xeeb thiaj li tsis tshua muaj tsab peev xwm yuav khav rau nws pog pes tsawg lawm. Thaum no nws pog thiaj li hais tias, Koj siv tau li cas? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, twb yog lub sij hawm ntawd kuv nrog kuv ob tug phooj ywg peb mus cuab ntxhiab, txawm yog kuv tsis mloog koj hais, es peb thiaj li mus ntsib ib tug hma. Tus hma ntawd muab kuv caum zoo qhov hais tias muaj lub hauv paus ntoo, ib lub qhov ntoo nyob ze ntawd, kuv thiaj li nkag kaw mus rau hauv ua rau kuv tej riam thiab ncau plam tag rau sab nraum no. Tiam sis thaum tus hma ntawd khawb yuav tau kuv, ua ciav nyob nyob kuv cia li txheev tau txoj khawv koob ntawd. Thaum no lub, tus pog ntawd txawm mloog zoo zoo seb yog Lwj Xeeb tab tom yuav qhia dab tsi ntxiv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv siv ob txoj ncau xwb los tua tau tus hma ntawd tuag. Kuv ob tug phooj ywg peb thiaj li muab tus hma ntawd kwv coj los mus rau tom zos no. Tiam sis pog, tsis muaj leej twg ntseeg kuv hlo li hais tias kuv siv ob txoj ncau ntawd los tua tus hma li. Thaum no lub, tus pog poob siab nthav, Lwj Xeeb piav zoo yam li tej ntawd yog tej teeb meem dog dig uas ib txwm muaj tas li xwb. Tus pog thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, ua li cas koj thiaj li tsis ceev faj koj tus kheej kom zoo? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, tiam sis koj tsis txhob txhawj, kuv twb tua tau tus hma lawm. Tus pog thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Qhov pog txhawj tsis yog qhov ntawd ko me tub. Pog hais tias yog vim li cas koj thiaj li tsis zais koj tej txuj ntawm ko? Koj puas paub hais tias cov neeg uas hnov thiab paub txog hais tias koj muaj cov txuj ntawm ko tseem phom sij tshaj li tus hma uas koj tua tau ntawd lawm thiab? Thaum lub sij hawm uas tus pog hais li ntawd no, ua ciav tus pog txawm hnov nrov rhuaj sab nraum zoov. Lwj Xeeb twb tsis nco hnov, tiam sis tus pog no nws qhov muag dig lawm ces nws pob ntseg zoo zoo tag zog. Txawm yog ib nyuag hnov nrov qhov twg xwb los, txawm yog tsiaj yog miv yog dab tsi tsuj los nws yeej paub tus tsiaj ntawd li lawm, hais tias yuav tsum yog hom tsiaj no tsuj thiaj li nrov li ntawd, yuav tsum yog hom tsiaj no thiaj li zoo li no. Mas nws lub pob ntseg ntawd yuav hnov tau zoo tshaj li tej tib neeg uas qhov muag pom kev los sis hais tias qhov muag zoo ntawd. Peb ua tib neeg nyob, yog hais tias thaum koj ib yam twg nws siv tsis tau lawm, ces lwm yam yuav nce qib tuaj mus kom tshaj li luag lwm tus, txhawm rau qhov kom koj tus kheej nyob sib nrawg sib nroog nrog sawv daws. Ces cov neeg uas dig muag thiaj li nyiam hnov zus pob ntseg los sis hais tias lub suab thiaj li yuav txawv dua li luag lwm tus. Ho cov neeg uas lag ntseg, ces yam uas nws pom ntawm nws lub qhov muag yuav nyob nraim thiab nws yuav muab nthuav tau tawm los rau sawv daws saib los ntawm nws ob sab tes tau zoo npaum nkaus li uas lawv tus kheej yog tus pom kiag ntag. Ib sab tes tu lawm ces sab tod yuav muaj zog thiab yuav ua tau ntau yam tshaj li qhov qub tuaj mus. Ib sab taw tu lawm ces ob sab tes yuav muaj zog thiab yuav muaj peev xwm tshaj li qhov qub ib txwm ib tug tib neeg muaj lawm. Nws yuav tuaj yeem ua laib qee tsa qee yam uas zoo tshaj li luag lwm tus. Ntawd yog tus cwj pwm ntawm peb cev nqaij daim tawv uas yeej muaj puag txhiab niaj puag xyoo los mus lawm. Ces tus pog thiaj li paub kiag hais tias muaj neeg tuaj nyob sab nraud mloog nkawd tham. Tus pog thiaj li hais tias, Me tub, kav liam, lig lawm thiab ces wb pw tso. Pog ua me ntsis mov rau koj noj tsuag tsuag no ces wb pw lawm xwb, tsis txhob tham txog tej ntawd ko lawm. Tus Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, tsis yog koj tsis ntseeg kuv thiab los? Thaum no tus pog thiaj li tuav nkaus rau Lwj Xeeb txhais tes, ces nws txawm muab kiag nws sab tes coj los piav tsuag tsuag hais tias nws hnov muaj neeg mloog nyob rau sab nraud tuaj mus. Thaum Lwj Xeeb ntsia kiag tus pog tus yam ntxwv tag nrho, Lwj Xeeb thiaj li ntsiag kiag, nws tsis hais ib lo lus li lawm. Thaum no nyob rau sab nraum zoov ntawd ces txawm yog tus yawg Txawj Vam xwb ntag. Yawg Txawj Vam mloog zoj ua ciav tsis hnov nkawd tham li lawm. Ces tus yawg Txawj Vam ntawd thiaj li rov qab mus tsev lawm. Tiam sis nws yeej xav kawm cov txuj uas Lwj Xeeb hais los ntawd kawg nkaus li ntag. Ces kaj ntug tag kis lauj, nws thiaj li rig ntxiag tuaj txog nram tus pog dig muag no tsev. Ces yawg Txawj Vam thiaj li tuaj thov tus pog no hais tias kom tus pog no qhia nws cov txuj rau tus yawg Txawj Vam no. Ces tus pog no thiaj li hais tias, Au me tub, kuv twb tsis muaj txuj dab tsi, es koj yuav tuaj thov tuaj hais kom kuv qhia txuj dab tsi rau koj, kuv yuav cas paub dab tsi? Yawg Txawj Vam thiaj li hais tias, Pog, muaj txuj zoo tsis txhob zais cia, qhia kuv, kuv nyob ze ntawm neb no xwb, muaj dab tsi los kuv thiaj yuav pab tau neb, muaj dab tsi los kuv thiaj li yuav pab tau koj. Koj dig dig muag twb tsis pom kev, me tub nyuam los loj lawm zuj zus, koj twb laus lawm. Mas yog hais tias koj tsis pab kuv lwm hnub, yog hais tias muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus qhov twg, ab nyuam ho loj tiav txiv, xav muab poj muab sev li cas los kuv tsis pab neb lawm. Seb koj xav li cas? Koj xav hais tias koj ua pog muaj zoo txuj los qhia rau peb cov me nyuam no, es peb thiaj li tau pab lwm tus mus lawm yav tom ntej. Tus yawg Txawj Vam no, tus pog nws yeej paub zoo, txij thaum nws los nyob hauv lub zos no tau ob xyoos peb xyoos tas no, tau ob peb xyoos tas no, mas tus yawg Txawj Vam no yeej tsis kheev yuav pab nkawd ib qho li, thiab muaj tej thaum mas zoo yam li nws ho tseem cem thiab hais lus thuam mob hais saib tsis taus nkawd xwb. Ces tus pog no nws thiaj li hais tias, Me tub Txawj Vam, kuv tsis muaj txuj dab tsi tiag tiag li. Yog koj yuav kom kuv pab koj, ces kuv tsis pom qab pab. Thaum no Txawj Vam thiaj li hais tias, Pog, yog koj hais npaum li ko ces kuv mam hais rau koj seb. Kuv xav xyaum fiab ncau ntawm koj ntag. Thaum no tus pog thiaj li hais tias, Au, fiab pob tawb los? Yog koj xav xyaum fiab pob tawb xwb yeej tau kawg, kuv mam li qhia rau koj. Thaum no Txawj Vam thiaj zoo siab hlo tuaj kawm ntag. Nrog tus pog no fiab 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 pob tawb tau peb plaub hnub, tau tsheej pawg pob tawb sib tshooj pes daws xwb ntag. Tiam sis yeej tsis pom tus pog no qhia ib yam dab tsi li. Ces thaum no Txawj Vam thiaj li npau taws ntag, Txawj Vam sawv tsees, Txawj Vam txawm hais tias, Pog, cas koj yuav saib tsis taus kuv? Kuv tuaj nrog koj nyob kawm no tsis yog hais tias yuav kawm fiab tej niag pob tawb kwb qaib qua dev li no. Kuv yuav kawm koj cov txuj fiab ncau ntag. Yog hais tias koj tsis qhia kuv, cas koj tsis qhia zoo xwb? Koj tseem dag kuv fiab pob tawb tau peb plaub hnub tas no. Tus pog thiaj li hais tias, Me tub Txawj Vam, koj hais dab tsi li ntawm ko? Kuv tsis muaj txuj dab tsi uas yuav qhia tau rau koj, kuv twb hais koj lawm. Tiam sis kuv hais tias, koj hais tias koj yuav kawm fiab pob tawb no, kuv thiaj li qhia rau koj. Txawj Vam thiaj li npau taws vog thiab hais tias, Koj tus pog laus ntawm koj cuab ntse kawg yom. Ces Lwj Xeeb thaum lub sij hawm no mas nws tsis nyob lawm. Ces Txawj Vam thiaj los ntsiab ntho rau tus pog cov plaub hau thiab tib tawg ncuav rau Lwj Xeeb pog lauj, ua rau tus pog ntsaj kiag ib suab laus nkoos hais tias, Me tub, koj yuav ntaus kuv dab tsi? Txawj Vam thiaj li hais tias, Koj yuav qhia kuv ces qhia zoo zoo xwb, yog koj tsis qhia kuv muab koj ntaus kom tuag ntag thaum no lauj. Tus pog thiaj li hais tias, Me tub, kuv twb tsis muaj dab tsi yuav qhia rau koj es koj yuav kom qhia dab tsi? Mas cov khawv koob ntawd qhov tus pog no tsis kam qhia rau leej twg, mas yog hais tias leej twg txawj lawm, pheej coj mus ua phem rau lwm tus thiab. Tsis tas li ntawd, cov khawv koob no ib co khawv koob phom sij heev thiab, tsuas yog hais tias lawv tsob noob no kiag xwb thiaj li muaj cai kawm, ho dua ntawd lawm tus ntxhais kiag xwb lawv twb tsis qhia rau, yuav tsum yog cov tub nkaus xwb. Ces Lwj Xeeb pog thiaj li qhia kiag rau Lwj Xeeb xwb, vim nws xav hais tias Lwj Xeeb yog nws tus xeeb ntxwv tiag, ces nws thiaj li qhia rau xwb. Ho dua ntawd lawm txawm muaj tub muaj ntxhais qhov twg los yeej tsis qhia rau li. Ces tam sim ntawd Lwj Xeeb los txog ntua rau nraum zoov ua ciav hnov lauj kaub tais diav nrov nkag to kib nkaj leeb rau tom ub tom no. Lwj Xeeb thiaj li nkag plho mus txog ntua rau sab nram qhov rooj tag, tus pog twb mag ntaus sab kawg nkaus. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Hlob Txawj Vam, yog koj los sav, koj ua dab tsi li ko rau kuv pog, cas koj ho ntaus kuv pog? Thaum ntawd Lwj Xeeb khiav tso sav ntws mus tuav nkaus rau tus hlob Txawj Vam ntawd sab caj npab thiab khawm khov kho tsis tso li ntag. Tus hlob Txawj Vam ntawd thiaj li fiav si Lwj Xeeb, tsaws hlo Lwj Xeeb tib pov nrov toog rau ntawm ib lub yias, rau kib klaag ua nws lauj kaub thiab. Yias ces khwb pes nplho ntxeev dub vog rau ub rau no. Thaum no tus pog twb mag ntaus ntsej muag plhu, kaum ncauj ces ntshav li ntshav xwb. Yawg Txawj Vam thiaj li hais rau tus pog hais tias, Neb ob niam pog ntawm ko, txawm muab neb ntaus tuag los plaub ntug yeej tsis sawv qhov twg, cas tseem yuav saib tsis taus kuv thiab. Dag kuv tuaj ua qhev tau ob peb hnub no. Nws nam ntxiag mus ntsiab nthos Lwj Xeeb nqa hlo thiab nyem kiag rau Lwj Xeeb caj pas. Thaum no Lwj Xeeb tuam tuam tes tuam tuam taw, qhov muag dawb lias lawm xwb. Tus pog mloog zoj, txawm yog tsis pom dab tsi los nws yeej ntsuas tau kiag lawm hais tias tam sim ntawd ntshe nws tus me tub tab tom raug zawm caj pas lawm lauj, vim rau qhov tsuas hnov lub suab txhav qhuab qhes thiab mag nyem nrov qes xwb lauj. Ces tus pog txawm mloog zoo zoo seb tam sim no tus yawg Txawj Vam nws sawv nyob rau qhov twg, nws ob tug hneev taw uas nws tsuj ntawd nrov qhov twg tuaj thiab, ho nws tus me tub ces ho nrov qhov twg tuaj xwb. Tus pog ntawd xuas xuas zoj tau kiag ob txoj ncau rhais tim phab ntsa. Tus pog lauj zog ob txoj ncau thiab tso plhuav ob txoj ncau tuaj mus lauj. Tam sim ntawd Txawj Vam thiaj li tig hlo los saib pom ob txoj ncau ces nws tso plhuav Lwj Xeeb pov rhe nrov poog rau hauv av. Nws tuav nkaus rau ob txoj ncau ua ciav ob txoj ncau hlais nrov xuav tib teb ua nws ob lub xib teg to tag nrho, tseem hnyo muab nthuav kiag saib ces ntshav liab vog. Txoj ncau kauv yees rau Txawj Vam caj pas lauj. Thaum no Txawj Vam ces txhav qhuab qes, thaum no yawg mas zawm caj pas ces yawg nto nrov pib poog tuas pib poog rau ub rau no. Tua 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 tua, tus pog tso zog xoob zog xwb. Tus yawg Txawj Vam thiaj li nyooj lawm ua ciav txoj ncau rov qab zawm kiag tam sim. Thaum no tus yawg Txawj Vam ces dawj thiab khawb nrov kig kaug kig kaug ntawm yawg caj pas. Tus pog thiaj li hais tias, Txawj Vam, koj tsis yog ib tug neeg zoo. Txoj khawv koob no kuv yuav tseg qhia rau kuv tus xeeb ntxwv nkaus xwb, tsis muaj leej twg uas yuav kawm tau. Yog koj tsis xav tuag ces tsis txhob tuaj tham wb ntxiv lawm na. Teb zawm kev teg ntxiv, Txawj Vam txhav nrov qhib qheb qhib qheb, nws npuaj tes hauv av nrov pib poog ob peb teg, pog thiaj li tso plhuav. Thaum no Txawj Vam thiaj li lauj tsuag tsuag tau txoj ncau ntawm nws caj dab ces muab ua ntia tseg. Txawj Vam txhav nrov qhib qheb ho nkag nrov pib poog tawm plaws ntawd rau nraum zoov, ces khiav ploj qab ntais lawm. Thaum no lauj, tus pog thiaj li xuas xuas los txog, xuas zog rau Zeej, xuas zog rau Lwj Xeeb, ces thiaj li hais tias, Me tub, koj puas ua li cas me tub? Xuas zog, thaum no Lwj Xeeb ntshai tag, nws khaws ceev ceev rau nws pog. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv pog, kuv ntshai ntshai li. Nws pog thiaj li hais rau nws hais tias, Me tub, tsis txhob ntshai nawb mog. Pog twb tseem nyob ntawm no, pog yuav tsis pub kom leej twg ua tau li cas rau koj. Tiam sis thaum no Lwj Xeeb saib ua ciav tus pog twb mas nkaug ib teg ntawm nws plab lauj. Yawg Txawj Vam yuav tsum xuas riam nkaug rau tus pog no lawm ntag, ua rau tus pog no plab ces ntshav li ntshav lawm xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, koj plab tau los ntshav lawm los sav? Tus pog ntsa qawm. Lwj Xeeb maj mam muab nws pog pus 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 mus pw tau tim txaj qhua. Thaum no tus pog thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, luag yeej yuav tsis tso tseg, luag yuav rov tuaj dua. Tiam sis pog yuav nrog koj nyob tsis tau lawm nawb. Es koj mloog pog tej lus hais kom zoo, kom tawm ntawm lub zos no mus. Koj mus koj tsis txhob ua ib tug neeg phem nawb mog, peb tsob noob no tsis muaj leej twg ua ib tug neeg phem li. Koj mus ua ib tug neeg zoo pab teb pab chaw, txawm luag ntxub yus los yus txhob ntxub luag, txawm luag ua phem rau yus los txhob ua phem rov rau luag. Koj muaj txuj dab tsi zoo tsis txhob pub rau luag pom. Yog koj cia rau luag pom lawm koj yuav nyob tsis tus, koj yuav nyob tsis tau zoo zoo nawb. Luag yuav tuaj txeeb tuaj ntaus tuaj tua. Tib neeg ntiaj teb lub siab lim hiam siab tsis zoo, tiam sis ntawd tsis yog lawv txoj kev txhaum, zam txim rau lawv thiab. Txawm luag tej yuav phem ua li cas los tsuav kom kuv tus me tub yog ib tug neeg zoo xwb. Nco qab ntsoov tus muab koj niam koj txiv thiab peb lub zos hlawv kub hnyiab tag yog tub huab tais Zeej Yim. Los hnub koj loj tuaj, nco qab ntsoov pauj kev ntsim siab rau koj niam thiab koj txiv nawb mog me tub. Tus pog nws yuav tuag ces nws hais tau li no tseg rau Lwj Xeeb lauj. Thaum no ces Lwj Xeeb quaj quaj lauj, Lwj Xeeb quaj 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 quaj, tus pog siav tu nrho. Lub sij hawm caij nyoog dhau mus lawm zuj zus, nyob rau hauv lub vaj loog ceeb tsheej, tub huab tais Lis Koob Thaij loj lawm zuj zus. Nws pib paub hais lus, nws pib txawj taij niam taij txiv nrog cov laus tham lawm zuj zus. Tub huab tais Lis Koob Thaij nyob rau hauv lub vaj loog yam li ib tug tub huab tais, txawv hlo nws tus tij laug uas nyob rau sab nraud yam li ib tug pej xeem thiab ib tug neeg txom nyem thov khawv dog dig. Thaum no ua ciav tub huab tais nws muaj ib tug cwj pwm txawv txawv tag zog. Lub sij hawm thaum nws loj zuj zus nws pib paub tab, muaj tej tsam txiv huab tais Zeej Yim thiab niam huab tais nkawd zov zov nws nrog nrog nws ua si, nws twb kaj siab twb luag lawm. Ua ua si ib nyuag chim zoj ua ciav nws cia li mus zaum ib leeg tom tej ntshaus ntsho. Txiv huab tais noog hais tias, Me tub, ua ciav koj ho ntshaus ntsho xwb, koj twb tseem kaj kaj siab ne? Los Lis Koob Thaij tsis pom qab yuav qhia li cas rau nws txiv, nws tig hlo los ntsia ntsia rau nws txiv ces nws ua lub kua muag teev yees xwb. Ntawd ces twb yog tej thaum uas Lis Koob Thaij tus tij laug uas nrog nws koom ib plab ntawd uas yog Lwj Xeeb tab tom ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Nkawd yog me nyuam ntxaib ces thaum twg yog hais tias Lis Koob Thaij nws kaj siab, ho Lwj Xeeb nws lwj siab ntxhov plawv, ces txoj kev kaj siab ntawm Lis Koob Thaij twb mus pab tau Lwj Xeeb lawm ib nyuag ncuav, ho txoj kev lwj siab ntxhov plawv ntawm Lwj Xeeb ho rov qab tig los khuam hauv Lis Koob Thaij lub siab lawm ib nyuag chim thiab. Muaj qee tsam nyob nyob ua rau Lis Koob Thaij mas txog siav qhi xwb, nws tsis paub hais tias yog ua cas li, zoo yam li nws sab sab tag zog. Tiam sis muaj qee tsam nyob nyob ua rau nws cia li kaj kaj siab, vim cov ntshav ntawm nkawd ob kwv tij koom tib txoj sia ntawd tib lub plab ntawd los mus, ua rau nkawd ob me kwv tij muaj txoj kev sib cuam tshuam puag hauv nruab nrog tuaj mus. Ces thaum no nyob li ntawm txiv huab tais Zeej Yim los nws lub teb chaws kuj tiaj tus lawm thiab. Tsis tas li ntawd Zeej Yim lub tswv yim uas nws npaj tseg los kuj qoov xwm kawg nkaus. Nyob rau hauv lub teb chaws muaj kev lag kev luam khiav yeeb, tsis hais yuav yog cov tub lag luam tuaj tom sab Suav tuaj mus, los sis yog hais tias cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub nroog no ho mus khiav kev lag luam nyob rau sab tom teb chaws Suav. Kuj yeej tseem muaj tej tsam tej thaum uas cov Suav tuaj ua lag luam nyob rau hauv lub teb chaws Hmoob lub nroog ceeb tsheej no raug kev tsim txom, los sis yog hais tias raug cov Hmoob ua phem rau, vim yog hais tias cov Hmoob lawv faus tseg txoj kev ntsim siab rau hauv nruab siab, pom cov Suav no thaum twg ces yeej xav muab ntaus muab tua xwb, thiaj li tseem ua rau muaj qee tus qee pab tub lag luam uas rhiab ntshai txog haiv neeg Hmoob uas tseem tua cov Suav liab no. Ho nyob li ntawm cov Hmoob los tib yam nkaus thiab, mus txog rau sab tom sab Suav muab hais lawm cov Hmoob kuj yuav tsis raug tsim txom thiab yuav tsis raug teeb meem luaj twg, vim rau qhov hais tias Hmoob tsis tshua mus tsim teeb meem rau Suav, tsuas yog hais tias cov Suav xwb thiaj li tuaj txeeb tuaj ntos thiab tuaj tsim teeb meem rau Hmoob. Tiam sis txawm yog hais tias Hmoob yuav tsis raug teeb meem ib yam li cov tub lag luam Suav uas tuaj rau sab Suav no los Hmoob kuj raug Suav caij tsuj yam saib tsis taus. Tiam sis tej teeb meem no kuj tsis yog ib teeb meem nyuaj npaum qhov li uas yuav sib ntaus sib tua ua tsov ua rog, es yuav muaj nqaij ntuag ntshav nrog. Yog li txiv huab tais thiaj li yuav tsum tau tawm dua ib tsab cai tshiab uas yog kav tswj cov tub lag luam thiab saib xyuas cov tub lag luam, yog hais tias raug ua saib tsis taus, cov tub ceev xwm nyob rau sab Suav teb yuav tsum saib xyuas qhov teeb meem ntawm no. Ho cov tub lag luam uas tuaj sab Suav tuaj rau sab teb chaws Hmoob los, zeej yim cov tub lag luam cov tub ceev xwm mam li ua tus saib xyuas txoj kev ncaj ncees rau cov tub lag luam ntawd tib yam nkaus thiab. Tiam sis txoj kev lim hiam ces yeej nyob hauv cov Suav liab no lub siab. Txawm yog muaj kev muaj cai los lawv yeej tawv nyom, tab sis txawm li ntawd los kuj pab tau me ntsis, tsis muaj qhov uas yuav ua tshaj tshaj thiab ua dhau kev dhau cai heev lawm. Ces kuj xam tau hais tias lub teb chaws tiaj tus thiab vam meej lawm zuj zus thaum uas tsis muaj kev tsov kev rog. Tiam sis peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, txhua txhua yam yeej muaj sab zoo thiab sab phem. Thaum tsis muaj kev tsov kev rog lawm, cov tsev kawm tes taw tub ntsuj los kuj yuav raug kaw lawm zuj zus. Cov kev kawm txuj kawm ci, hais txog fab tiv thaiv lub teb chaws los kuj raug kaw lawm zuj zus, vim rau qhov hais tias cov tub kawm los muaj tsawg lawm zuj zus. Cov niam txiv laj mej pej xeem muaj kev tso siab, muaj kev tuam sim plho moj. Cov qub tub rog uas ib txwm yog tub rog thaum yuav raug so hauj lwm li ntawm no, ces sawv daws kuj yuav tsis pom qab yuav mus ua liaj ua teb li cas, vim rau qhov liaj teb cia liaj cia av luag twb muab muas tag, luag twb cov pej xeem uas ib txwm luag nyob luag twb awm tag. Txog qhov hais tias txiv huab tais ua tus nrhiav kiag rau cov tub rog sawv daws los twb tseem nrhiav tsis txhua. Yuav tso nyob rau lub vaj loog los txiv huab tais yuav tsum tau yug. Ces txiv huab tais thiaj li tseg kiag cov thawj hauv rog tseem ceeb thiab cov tub rog tshwj xeeb xwb, txawm rau qhov hais tias thaum uas yuav rov qab sau tub rog dua tshiab yog hais tias muaj teeb meem muaj tsov muaj rog, txiv huab tais thiaj li yuav npaj yeej thiab. Tam sim no zoo yam li lub teb chaws muaj kev hloov pauv mus lawm deb kawg nkaus. Tiam sis feem ntau lawm ces kuj yog hloov mus rau sab zoo, txawm rau cov niam txiv laj mej pej xeem lawm, ces sawv daws kuj nyob nyab xeeb. Tiam sis txiv huab tais yog tus uas yuav tsum tau nqis tes ntau tsav ntau yam thiab kev hloov pauv hnyav kawg nkaus. Tawm dua tsov, tawm dua cov cai tshiab, tawm dua cov kam noj kev haus tshiab, tawm dua tus qauv tsis teb kho chaw tshiab tag nrho. Thaum no lauj, txiv huab tais os, nws xav hais tias cia ua li ntawm no, thaj tsam li hais tias 15 xyoo tom ntej no ntxiv nws lub nroog ntawm no yuav tsis muaj ib kob tsov rog kom loj loj nyob qhov twg tshwm sim tuaj. Tiam sis yuav tsis zoo plhom moj vim rau qhov hais tias tsis yog tag rau lub nroog Kuam Ntsos uas yog txiv huab tais Li Fwv Toom lub nroog ntawd xwb, tseem tshuav lwm lwm lub nroog uas nyob puab ntawd, tiam sis mas ua ntej yuav tsoo tuaj txog rau txiv huab tais Zeej Yim lub nroog no yuav tsum tau hla lub pob tsuas ntawd, lub pob tsuas ntawd ti heev yuav tsis zoo coj tub rog txog txhiab pua leej tuaj, ces thiaj li tsis muaj neeg yuav kam coj tub rog txhiab pua leej tuaj maj mam txim kis tsua ntawd pem qaum lub nroog Liaj Lam tuaj mus ib zaug hlo li. Ho yog hais tias yuav tuaj puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj tuaj los nyob rau nraud twb muaj nws tus tij laug Vwj Loov Thaij ua tus txiv huab tais kav rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj, zoo yam li ua ib tug ntsa yeej thaiv nyob rau nraud lawm thiab rau txiv huab tais Zeej Yim lub nroog lawm. Ho nyob rau yav puag nram qab sab hnub tuaj ntawd ces twb thaiv ntim rau lub nroog uas yog lub nroog Toov Seem uas yog txiv huab tais lossis hais tias tub huab tais Vwj Koob Tsheej ua tus zov lawm, thiab tsis tas li ntawd los thawj hauv rog Kav Tsawb twb nyob rau lub hauv nroog ntawd lawm thiab. Ces tso siab tau lawm hais tias yog thaum twg txiv huab tais Zeej Yim xav tau thawj hauv rog Kav Tsawb los pab ces tes los pab los nws yeej hu kiag tau tam sim thiab raws tau thawj hauv rog Kav Tsawb tuaj lub sij hawm yam sai kawg nkaus xwb. Ces tam sim no txiv huab tais Zeej Yim lub nroog thiaj yog ib lub nroog uas kab ntsab lossis hais tias tham yeeb tshaj plaws lawm xwb. Vim tus yeeb ncuab uas nyuj kub nyuj hau nrau tsis tso tseg ntawd uas yog Lij Fwv Toom ces twb sib tham tiaj tus tag lawm. Txawm yuav muaj kev tsov kev rog los yuav tsum yog 15 lub xyoo tom ntej no ntxiv. Thaum no nyob los tau peb lub xyoos tom qab xwb, ces ib tug tub rog uas yog cov tub ceev xwm uas Zeej Yim tso mus ntsuam xyuas thiab saib xyuas nws cov tub lag luam Hmoob uas mus sab teb chaws Hmoob no mus rau sab Suav mus ua luam nyob rau sab tod, thiaj li tau los ceeb toom dua ntawm qhov nws ua ib tug tub ceev xwm saib xyuas cov tub lag luam Hmoob xwb. nws kuj tseem yog ib tug tub soj ntsuam saib lub nroog thiab. Ces nws thiaj li tau los ceeb toom rau txiv huab tais Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, tam sim no txiv huab tais Lij Fwv Toom rov qab npaj tub rog yam coob kawg nkaus li lawm, tseem coob tshaj li thaum uas muaj tsov muaj rog ntawd lawm thiab. Yog li no kuv xav hais tias seb koj pom zoo li cas thiab cov txiv tsav xwm ne lawv pom zoo li cas. Tiam sis nyob li ntawm kuv tus kheej kuv xav hais tias koj tsim nyog yuav tsum npaj tub rog thiab. Mas tus thawj tub ceev xwm ntawd uas yog tus saib xyuas uas loj tshaj plaws nyob rau sab tom txiv huab tais Lij Fwv Toom lub nroog uas yog teb chaws Suav ntawd lub npe hu ua Looj Tuam no. Ces thaum Looj Tuam lossis thawj tub ceev xwm Looj Tuam los hais li ntawd rau txiv huab tais, ces txiv huab tais thiaj li hais tias, thawj txiv tsav xwm Vam Muas, thawj tub ceev xwm Looj Tuam hais li ntawd, ua nyob li ntawm koj ne, koj ho pom tau li cas? Vam Muas thiaj li hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus xav hais tias txawm yog txiv huab tais Lij Fwv Toom nws yuav npaj tub rog los kuj tsis tau txhais hais tias nws yuav npaj tuaj tua tuaj ntaus nrog peb lub nroog ntawm no. Ho txawm yog hais tias peb yuav npaj tub rog los kuj tsis tau txhais hais tias yuav mus ntaus txiv huab tais Lij Fwv Toom lub thiab. Yog li no peb yeej muaj cai yuav npaj tub rog. Yog li no thaum uas txiv huab tais Lij Fwv Toom nws twb npaj tub rog lawm, tsim nyog peb yuav tsum npaj tub rog thiab txiv huab tais. Ces thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, yog li ntawd nej cov thawj txiv tsav xwm ne, puas muaj leej twg pom txawv ntawm no thiab? Thaum Zeej Yim nug li ntawd los twb vim yog Zeej Yim nws tseem xav hnov lus uas txawv los ntawd, vim lo lus teb tsis tau haum Zeej Yim siab. Ces txiv tsav xwm Zam Vas uas yog ib tug thawj txiv tsav xwm Zeej Yim ntseeg siab tshaj plaws thiab, nws thiaj li sawv tsees thiab hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus xav li ntawm no. Thaum lub sij hawm uas mus xa xov rau txiv huab tais Lij Fwv Toom los yog nyuag yaus, yog li nyuag yaus paub zoo txog li ntawm txiv huab tais Lij Fwv Toom tus cwj pwm zoo. Nws yog ib tug neeg lub siab ua qoj ua qe. Qhov uas tam sim no nws tab tom npaj tub rog txog txhiab txhiab puav leej los kuv xav hais tias ntawd yog txiv huab tais tab tom ua raws li Hoo Toom txoj kev xav lawm xwb. Tiam sis txiv huab tais Zeej Yim nyuag yaus xav hais tias txoj cai yeej yog txoj cai. Txawm yog txiv huab tais Lij Fwv Toom yuav npaj tub rog txog txhiab puav leej los yeej tsis muaj qhov yuav txaus rhiab txaus ntshai txog rau peb lub nroog ntawm no hlo li. Tej zaum ntshe txiv huab tais Lij Fwv Toom nws yuav khuv xim heev qhov uas nws yuam kev kos npe rau tsab ntawv cog lus ntawd lawm, nws thiaj li lam tau lam tsim tub rog, coj tub rog los hem peb lub nroog li ntawd xwb. Tiam sis raws li tsab cai lawm, txiv huab tais Lij Fwv Toom yeej yuav tsis muaj tsab peev xwm yuav tuaj tsoo ntawm peb lub nroog no, yog nws tuaj txiv huab tais Vaj Hmoob yuav tsum nqis los pab xwb. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias zoo kawg, yog hais tias nej leej twg tsis muaj lus hais lawm, yog li kuv yuav kom niam huab tais ua tus los hais tas kuv rau nej sawv daws tau mloog. Hais txog qhov ntawm no, thaum no thawj tub ceev xwm Looj Tuam nyuam qhuav los ceeb toom li ntawd xwb, Zeej Yim cia li kom cov thawj txiv tsav xwm sawv daws hais los seb lawv sawv daws pom zoo kom ua li cas. Thaum lawv hais tag tsis haum Zeej Yim siab, ces Zeej Yim thiaj li hais tias Zeej Yim yuav kom niam huab tais ua tus hais tas Zeej Yim xwb. Thaum no ces ua rau lawv sawv daws yeej xav tsis txog hais tias niam huab tais nws yuav paub txog hais tias Zeej Yim yuav xav li cas, thiab hauv Zeej Yim lub siab ne Zeej Yim xav kom niam huab tais hais li cas. Ces thaum Zeej Yim hais li ntawd niam huab tais thiaj li hais tias, nyuag yaus thov lees lub xam xeeb ntawm txiv huab tais. Yog li no ne, thawj tub rog Looj Tuam, thawj tub ceev xwm Looj Tuam, koj hais tias txiv huab tais Lij Fwv Toom npaj tub rog yam coob thiab ntau kawg nkaus, ua yog li ntawd nws npaj tag nrho yog pes tsawg txhiab leej? Thaum no Looj Tuam thiaj li hais tias niam huab tais, txiv huab tais Lij Fwv Toom npaj tub rog tag nrho yog 7,000 leej nkaus, ho txiv huab tais Lij Fwv Toom cov tub rog qub kav yog 9,000 leej nkaus, ces sib ntxiv tag nrho yog 16,000 leej nkaus. Nws ntau tshaj li txhua niaj txhua zaus, ntau npaum nkaus li thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Lij Fwv Toom npaj ua tsov ua rog rau lub nroog ub lub nroog no lawm ntag. Tam sim no yog ib qho uas phom sij thiab txaus ntshai kawg nkaus li lawm. Thaum no lauj, Mooj Tab thiaj li hais rau tus tub ceev xwm ntawd hais tias, thawj tub ceev xwm Looj Tuam, kuv hais rau koj thiab rau nej sawv daws tag nrho, tsis yog hais tias tim muaj daim ntawv cog lus ntawd es thiaj li ua rau txiv huab tais Zeej Yim tsis ntshai Lij Fwv Toom xwb, tiam sis txawm tsis muaj daim ntawv ntawd los yog Lij Fwv Toom yuav muaj tub rog txog 100,000 leej los txiv huab tais Zeej Yim yeej tsis ntshai hlo li. Tiam sis kuv hais rau nej paub hais tias kom nej ua lub siab loj. Tam sim no li puas tab uas thawj txiv tsav xwm Zam Vas hais los ntawd, txiv huab tais Li Feev Toom nws chim siab qhov uas nws kos npe yuam kev rau tsab ntawv cog lus lawm, nws thiaj li lam tau lam sau tub rog los hem txiv huab tais Zeej Yim seb txiv huab tais Zeej Yim puas sawv rov rog qhov twg xwb, tiam sis tsis muaj txiaj ntsig dab tsi. Tam sim no tsis yog nws ua rau leej twg, nws txhob txwm hem txiv huab tais Zeej Yim lawm ntag, tiam sis txiv huab tais Zeej Yim yeej tsis tau rhiab. Ho yog hais tias nws ho ua tshaj li qhov ntawd lawm los tej teeb meem no mas tso rau txiv huab tais Vaj Hmoob ua tus saib xyuas xwb. Yog hais tias Li Feev Toom nws npaj tau tub rog txwm 30,000 leej lawm, thaum no peb mam li npaj tub rog xwb. Ho yog nws npaj tsis txwm rau qhov ntawd ces tsis txhob quav ntsej, vim rau qhov nyob hauv tsab ntawv tso cai, txiv huab tais Vaj Hmoob yeej kos npe tseg hais tias yog muaj teeb meem dab tsi, txiv huab tais Vaj Hmoob txaus siab hlo yuav xa 30,000 leej tuaj mus pab. Ho yog hais tias txiv huab tais Li Feev Toom tseem tuaj txeeb tuaj tsoo lub nroog lawm thiab, txiv huab tais Vaj Hmoob yuav xa 100,000 leej tub rog tuaj pab no. Ces kev uas tam sim no peb sau tub rog tab tom ua kom peb kev lag luam puas xwb, vim yog ntshaw txoj kev lag luam, txiv huab tais Zeej Yim thiaj li tawm lub tswv yim no los. Tam sim no lag luam twb mus tau zoo lawm, yog peb sau tub rog los peb yuav tsum tau sau se kom hnyav. Ua li no cov pej xeem yuav rov qab zoo nkaus li thaum ub uas tseem muaj tsov muaj rog xwb. Tam sim no tsab ntawv tso cai nyuam qhuav dhau los tau peb lub xyoos xwb, tiam sis kuv hais rau nej paub hais tias txij li xya lub xyoo tom ntej no ntxiv uas tshuav li tsib lub xyoos yuav tag tsab ntawv tso cai lawm. Peb yuav tsum npaj qoob npaj loo los kom puv txhab, npaj nyiaj npaj txiaj los kom puv hnab. Yam twg uas tsis yog chaw siv nyiaj tsis txhob rho los siv rau hauv lub nroog no vim nws tsis tsim nyog. Tiam sis npaj kom txhij tsib lub xyoo uas seem ntawd, yog tsib lub xyoo uas peb yuav npaj tub rog kom coob tshaj plaws ntag. Txog thaum uas tas tsab ntawv tso cai lawm yuav tsis muaj lub teb chaws lub nroog twg uas yuav muaj tsab peev xwm tsa tsov tsa rog sawv nrog peb lub teb chaws lub nroog ntawm no. Tsis hais yuav txiv huab tais Li Feev Toom los yog lwm lwm lub nroog los xij. Tiam sis tam sim no txiv huab tais Li Feev Toom nws tab tom npaj tub rog, tiam sis qhov tseeb tiag lawm nws tab tom ua yuam kev, nws tab tom muab nws cov nyiaj uas nws tab tom khwv tam sim no coj los siv rau nws cov tub rog tam sim no, ces ua rau txog thaum lub caij nyoog uas yuav sib ntaus sib tua tiag, nws cov nyiaj tej zaub mov tej tsiaj txhu nyob hauv nkuaj hauv txhab hauv hnab yuav tag mus. Thaum no yuav tsis tshuav qhov twg seem los yug cov tub rog lawm, ces peb thiaj li yuav yog tus kav tswj thiab peb thiaj li yuav yog cov khov uas lawv yuav ntshaw peb. Yog li tsis txhob rawm maj quav ntsej dab tsi hlo li, kav tsij rau rau siab zov tej tub lag luam saib xyuas kom lag luam mus tau zoo xwb. Thaum no txiv huab tais zaum rawv tom ib cag thiab luag nyuj nyav, vim yog hais tias niam huab tais hais tau haum thiab raug nws siab kawg nkaus li. Raws nraim li qhov uas Zeej Yim xav tseg thiab xav hais tawm los lawm ntag. Ua rau cov thawj txiv tsav xwm cov thawj tub rog sawv daws uas tau hnov los yeej qhov ncauj ruam u rau niam huab tais tej lus uas niam huab tais hais los no, ces lawv sawv daws thiaj li tsis quav ntsej txog hais tias Lij Fwv Toom yuav hem npaum li cas los lawv yeej tsuas rau siab ntso ua laj ua luam nyob rau hauv lub teb chaws lub nroog mus txuas ntxiv xwb. Kuj xav ua hais tias yog ib qho txiv huab tais Zeej Yim ua tiav log los ntawm tsab ntawv tso tsab ntawv cog lus, thiab vim yog nws muaj zoo poj zoo sev, muaj zoo thawj txiv tsav xwm, muaj zoo thawj tub rog uas ntseeg siab tau zoo yam li peb tug ceg kom txheem, txiv huab tais lub vaj loog thiab lub nroog lub rooj zaum thiaj li tsis qaij qaug. Thaum no lauj, ho tig rov qab mus li ntawm txiv huab tais tus tub hlob uas yog Lwj Xeeb. Thaum uas nws pog yuav tuag, nws pog tau hais rau nws hais tias, Me tub, nco qab ntsoov pauj kua zaub ntsuab rau koj tsev neeg nawb mog. Yog hais tias pog txoj sia tu lawm, nyiaj txiag, tej khoom vaj khoom tsev yam twg zoo siv koj yeej mus nqa nrog koj tus kheej thiab khiav tawm hauv lub zos no mus tsis txhob nyob lawm nawb, vim yog luag yuav tsum tua koj xwb. Mas koj mus tsis txhob tig saib qab nawb, cia pog nyob rau hauv pog lub tsev no. Pog laus laus lawm, koj tsis txhob rov qab los saib pog ntxiv lawm nawb. Thaum no Lwj Xeeb os, nws twb tsis paub hais tias txoj kev tuag yog dab tsi. Lwj Xeeb txawm hais tias, Pog, koj mob mob ces kuv mam li mus nrhiav tshuaj rau koj thiab. Txawm kuv mus los ob peb hnub kuv mam rov qab los saib koj. Tus pog thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, koj tsis txhob los lawm. Txawm koj los los koj yuav tsis pom pog ntxiv lawm, pog yuav tsis nyob lawm. Lwj Xeeb txawm nug hais tias, Pog, koj yuav mus rau qhov twg? Ces tus pog saib rau nws tus me tub os, tseem ruam ruam qau twb tsis tau paub dab tsi, es yog hais tias nws mus nws ho yuav mus nyob li cas? Ib tug me nyuam ntsuag me me tsis tau paub yam dab tsi hlo li. Tus pog nws yeej paub ntsoov ntsoov los tas li hais tias ib hnub twg nws yuav tsis nrog nws tus me tub nyob, ces ntshe tej txiaj tej nyiaj tej txiaj uas tus pog kwv tau ntawd ntshe neeg zej zog yuav tuaj muab txeeb mus tag xwb. Ces tus pog twb muab cov nyiaj uas nws kwv tau ntawd muab ntim tau tib hub ces muab faus cia rau nram lub qab qhov txos. Ho cov seem ntawd uas yog cov nyiaj npib ces tus pog thiaj li khaws cia nrog nws ib ce xwb. Tus pog thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, koj khaws cov nyiaj no cia, ib chim tsaus ntuj hmo no koj khiav mus nawb. Tsaus ntuj hmo no yuav kaj ntug qaib qua thawj tsig ntawd koj kav tsij hnov los, es koj khiav mus nawb mog, koj txhob nyob hauv lub zos no lawm. Thaum no Lwj Xeeb txawm hais rau nws pog hais tias, Pog, kuv yuav nrog koj nyob xwb. Tus pog thiaj li hais tias, Koj kav tsij khiav mus, txawm koj los los pog yuav tsis nyob lawm. Tam sim no koj twb muaj 3 xyoos ntau lawm, tshuav 2 hlis ntxiv xwb ces koj twb muaj 4 xyoos. Es pog hais rau koj na, koj suav ntsoov yog thaum twg koj muaj hnub nyoog 12 xyoos lawm, thaum no koj mam rov qab los nrhiav nyob rau nram lub qab qhov txos koj los khawb nyob rau hauv. Pog muaj dab tsi yuav muab rau koj, tiam sis yog koj tsis tau txog koj tsis txhob rawm los khawb na, koj los khawb los yeej tsis pom. Lwj Xeeb os, nws tsis paub ces nws thiaj li hais tias, Ua li ntawd mas pog. Ces Lwj Xeeb lauj, zov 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 nws pog ua ciav nws pog ib pas nqus tsis tuag, nrov qaws tib suab xwb ces txoj sia tu nrho lauj. Lub zog ntog nphaws, Lwj Xeeb diaj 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 los ua ciav nws pog tsis teb, diaj npaum li twg los nws pog tsis hnov. Ces Lwj Xeeb os, nws kuj tsis quaj, nws kuj xav hais tias ua ciav pog yuav tsaug zog ua luaj li es pog cia li tsis hnov li lawm. Tiam sis pog twb hais li ntawd ces cia tag kis qaib qua thawj tsig Lwj Xeeb mam li tawm ntawm qhov chaw no mus lauj. Ces Lwj Xeeb saib saib rau hnab nyiaj uas nws pog muab rau nws ntawd. Nyob rau hmo no, Txawj Vam nws rov qab mus txog tsev, nws lub siab tsis huv siab tsis kaj li lauj. Nws tau yuam kev muab tus pog ntawd tua tuag lawm. Qhov nws muab tus pog ntawd tua mas tsis yog hais tias nws txhob txwm, tiam sis thaum nws muab tus pog ntawd dob plaub hau thiab muab ntaus ces muab tus pog fiav mus ntsawm rau tim lub txee ces mus chob rab riam. Thaum no Txawj Vam xav zoj li cas los tus pog ntawd ntshe yuav tsis ciaj lauj. Ces cia rau hmo no tsis hnov ua suab ntab ntws dab tsi thiab, tiam sis cia rau kaj ntug qaib qua thawj tsig ntawd nws mam li nyas tuaj saib seb tus pog ntawd puas tseem muaj txoj sia nyob lawm. Yog hais tias tus pog ntawd tuag lawm mas nws yuav tsum muab tus me tub tua pov tseg thiab, ho yog hais tias tus pog tsis tau tuag no los nws yuav tsum muab ob leeg tua kom tuag kom tas mas thiaj li yuav tsis sawv muaj plaub ntug. Ho yog tsis li ntawd mas tsam Lwj Xeeb ho lam qhia rau zej zog thiab lwm hnub Lwj Xeeb loj tuaj los ntshe Lwj Xeeb yeej yuav rov qab tuaj pauj kuv zoo ntsuab xwb xwb li ntag, mas ntshe tsis tau lauj. Cheem thaum uas ntsuag tsis tau loj muab ntsuag dam muab ntsuag tua ua ntej ntag, nws lub siab xav. Ces thaum no lauj, kaj ntug tag kis os, ua ciav tus qaib uas nyob rau nram pog, tus Lwj Xeeb pog nram no xub quaj ua ntej lauj. Lwj Xeeb tus qaib nws xub quaj ua ciav Lwj Xeeb tsaug tsaug zog hnov tus qaib quaj hais tias qhov qaib nqawg qawg, me tub ntsuag hnov dheev li plaws los Lwj Xeeb nti nti xwb nws tsis hnov. Tus qaib rov qab ntxuaj nphooj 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 rov qab quaj kiag qhov qaib nqawg qawg me tub ntsuag sawv li plaws. Tsam luag nqa taj luag nqa ntaj nqa riam tuaj muab tub ntsuag hlais to ntshav ntws li lawm. Thaum no lauj, tub ntsuag hnov dheev, ab, cas niag qaib lam quaj li ntawd ne. Nws xav zoj hais tias tsaug tsaug zog ntshe yog npau suav. Ua ciav tus qaib rov qab ntxuaj nphooj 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 rov qab quaj kiag hais tias qhov qaib nqawg qawg, me tub ntsuag nco ntsoov nws pog tej lus hais nawb. Thaum no tub ntsuag thiaj nco dheev txog hais tias nws pog twb hais tias txawm nws pog tsis sawv los kom nws mus nws no, kom nws tsis txhob rov qab los tsis txhob tig saib qab. Nws xuas zoj, ub, cov lub hnab nyiaj nyob ntawm ib sab nws muab khuam zog. Tub ntsuag li li qhov muag, ces tub ntsuag sawv los no ua ciav ho tsis hnov ib tug qaib qhov twg quaj li lawm lauj. Tub ntsuag thiaj li xav zoj hais tias, ab, ntawm kuv pog wb tsev no twb tsis muaj qaib cas tag kis no qaib lam quaj nrov ua luaj li. Ces tub ntsuag thiaj li sawv los, nws thiaj li los maub xuas kev tawm tuaj mus lub tab tom lub hli yuav poob tiag tiag. Ces tub ntsuag maj mam qij qhov rooj nrov qees tuaj mus, aub mas tsem tsauj zees. Tub ntsuag twb tuaj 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 dhau plaws rau puag pem hauv zos no, ces qaib mas quaj zom zaws. Thaum no thiaj yog thaum qaib qua thawj tsig tiag. Tub ntsuag tuaj txog rau puag pem no, tub ntsuag txawm ntsia ntsia rau Txawj Vam lub tsev. Tub ntsuag xav zoj hais tias, cas nag hmo Txawj Vam nkawd, Txawj Vam lam tuaj ua phem ua luaj rau kuv pog, ua rau kuv pog sab sab tsaug zog tsis xav sawv li ne. Kav liam mas mus seb mus tshwm lub zos twg. Ces tub ntsuag mus lauj. Tub ntsuag mus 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 kaj ntug plaws os, thaum no tub ntsuag txawm mus txog rau ib lub kwj ha. Ab, ua ciav yuav tshaib plab ua luaj li, ib pob mov los tsis muaj, ib qho dab tsi los tsis muaj. No no tub ntsuag ces tub ntsuag txawm mus txog ntawm lub kwj ha ntawd. Tub ntsuag saib no ua ciav nyob rau pem toj muaj ob lub tsev vov nplooj tsawb thiab ob tug txiv nees mas tshuab plig plwg thiab ntaus taw nrov pig poog pem. Ces tub ntsuag thiaj li mus txog rau pem ua ciav txawm pom ob tug kwv tij Hmoob tab tom mus ua luam los ntag. Ob tug kwv tij Hmoob, ob tug txiv neej Hmoob no, ib tug mas rog thawv ntsej muag pob taub, ho ib tug mas soob zog tiam sis hwj txwv kom nyom paig txig ntsis du lug xwb ntag. Ces tus hwj txwv kom nyom paig txig no txawm hais rau Lwm Xeeb hais tias, Ob, me tub, ua ciav hav zoov nuj txeeg li no koj tuaj txog ntawm ko? Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Ob tug txiv ntxawm, neb puas muaj mov noj? Yog neb muaj mov noj ces thov mov noj thiab, kuv tshaib tshaib plab li. Ces thaum no tus txiv neej uas paig txig ntawd thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, Me tub, mov noj ces muaj kawg los mas. Thaum no ob tug txawm ntsia ntsia rau Lwm Xeeb, Ab, hav zoov loj npaum li no, tsis lam tej me nyuam nruab zej nruab zog yuav tuaj txog tej no pob? Ces nkawd thiaj li nug rau Lwm Xeeb hais tias, Ua, koj niam thiab koj txiv ne mus dua qhov twg tag lawm cas koj ho tuaj txog ntawm ko? Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Ob, ob tug txiv ntxawm, kuv pog hais tias kom kuv tuaj txhob nrog kuv pog nyob lawm, vim rau qhov kuv pog tsis nyob lawm no. Kuv tsis paub xyov kuv pog yuav mus qhov twg, tiam sis kuv pog hais tias kom kuv txhob rov qab mus ntxiv lawm. Es kuv pog hais rau kuv hais tias kom kuv nqa qhov nyiaj ntawm no, muaj dab tsi ces kom kuv muab muas noj, kuv tshaib plab nqhis qhov twg los kom kuv muas kuv noj. Ho yog hais tias kuv ntsib leej twg no los kom kuv muab qhov nyiaj no rau nws, es cia kuv nrog nws nyob no. Mas tus pog tau hais ntau tsav ntau yam rau Lwj Xeeb, tsis tas li xwb tus pog yeej tseem tau hais rau Lwj Xeeb hais tias kom Lwj Xeeb cov txuj uas fiab ncau ntawd mas Lwj Xeeb tsis txhob qhia rau leej twg li ntag. Twb tsis hais qhov qhia rau leej twg, yeej tsis txhob pub rau leej twg paub hais tias Lwj Xeeb txawj. Yog tsis li ntawd mas ntshe Lwj Xeeb yuav tsis pom nws pog ib zaug ntxiv lawm thiab. Ces Lwj Xeeb tsis ntshai ces Lwj Xeeb thiaj li tsis qhia. Thaum no, thaum Lwj Xeeb hais li ntawd rau ob tug txiv neej ntawd, ces ib tug uas yog tus pais txi ntawd thiaj li los plhws zog rau Lwj Xeeb taub hau thiab hais tias, Me tub, ua ciav koj pog tsis pub koj nrog koj pog nyob lawm. Ces Lwj Xeeb os, nws twb tsis paub dab tsi, nws twb tsis tau paub hais tias nws pog tuag. Lwj Xeeb txawm hais rau tus txiv ntxawm ntawd tib tug txhav nroj txhav nrees hais tias, Txiv ntxawm, twb yog kuv mus ua si los ces xyov yog ua li cas kuv hnov lauj kaub tais diav nrov nqaj to hauv tsev tuaj. Kuv mus txog ces hlob Txawj Vam muab kuv pog ntaus ntaus, thiab hais tias kom kuv pog cia li qhia rau hlob Txawj Vam. Ces kuv pog hais tias kuv pog tsis muaj dab tsi yuav qhia, kuv pog tsis muaj txuj ci dab tsi li. Ces thaum kuv qhib qhov rooj los kuv nthe nqho rau hlob Txawj Vam, hlob Txawj Vam thiaj li muab kuv nyem caj pas ua rau kuv sab sab, tiam sis kuv pog kuj los pab tau. Tab sis cas kuv pog lub plab twb tom los los ntshav. Ces nag hmo kuv pog cia li pw tsaug zog, kuv hu npaum cas los kuv pog tsis teb, tiam sis ua ntej ces kuv pog hais li ntawd rau kuv xwb, hais tias kom kuv tuaj ces tuaj ntsib leej twg kom muab qhov nyiaj no rau. Ub, nkawd muab qhov nyiaj saib tsuag tsuag tag nrho, cov nyiaj kis xwb yog muab ntaus ua nyiaj choj ces tab tom raug cuaj choj ntag. Thaum no nkawd thiaj li paub kiag lawm hais tias tus tub ntsuag no yuav tsum yog nws tsev neeg muaj teeb meem. Yog nws paub hais tias muaj nws pog xwb ces ntshe yeej tsuas tsuas muaj nws pog nkawd xwb. Ces ib tug thiaj li nug hais tias, Ua yog li ntawd koj niam koj txiv ne mus dua twg lawm es tshuav koj pog lawm xwb los? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv tuag tas ntxov lawm, tshuav kuv pog wb nyob lawm xwb. Ces zoo qhov hais tias Ob tug txiv neej no los kuj yog neeg zoo. Thaum no nkawd ob leeg lauj txawm hais tias, Me tub, koj noj qhov mov no tso koj nyob twj ywm ntawm no na. Lwj Xeeb os nws txawm hais tias, Txiv ntxawm, nej txhob tso kuv nyob ntawm no, kuv tsis tau luag. Ces nkawd thiaj li hais tias, Tsis ua li cas me tub, wb tsis khiav, wb yeej nyob ntawm no xwb. Ces nkawd txawm tig hlo nraub qaum thiab sib sab laj lauj. Ib tug thiaj li hais tias, Ub, cia wb muab nws cov nyiaj nqa mus tso, xa nws rov qab xwb lauj. Nws lub zej lub zog tej zaum lawv yuav saib nws. Tus pais txig hwj txwv dub nciab ntawd thiaj li hais tias, Ua li ko tsis tau tij laug, li ko tsis ncaj ncees lawm. Kuv xav hais tias pom tsis pom los wb twb tau ntsib nws lawm ntshe yog txoj hmoo. Yog hais tias wb tsis tu nws, ntshe cuaj choj no xwb, lwm tus yuav tsis kam tu. Ces cia wb muab ib leeg ib choj ntxiv nws, tso wb mus nrhiav niam qhuav txiv qhuav rau nws xwb, ho yog tsis li ntawd ces ntshe wb yuav tau tu nws na. Thaum no tus hlob mas hu ua Txooj Muas no, ho tus yau uas yog tus kwv tij yau ntawd uas tus hwj txwv pais txig dub nciab ntawd, ces lub npe hu ua Tooj Pov no. Txooj Muas thiab Tooj Pov nkawd yog ob tug kwv tij kwv npawg uas sib hlub sib ncawg tuaj mus ua lag ua luam ua ke tas li. Ces thaum no ob tug txawm los ntsib qhov teeb meem zoo li no lauj. Txooj Muas thiaj li hais tias, Yuav xa rov qab tsis tau, koj puas paub hais tias qhov nws khiav tuaj no twb yog nws lub zos muaj teeb meem lawm ntag. Nws tseem me tag npaum li no twb tsis tau paub hais tias nws pog tuag lawm, nws tseem xav hais tias ntshe nws pog tsaug zog lawm xwb no. Tej zaum yuav yog ib tug me nyuam uas mloog lus heev, nws pog hais kom tuaj ces cia li tuaj lawm xwb. Tooj Pov, koj twb yug tsis muaj tub li, kuv xav hais tias koj tsim nyog yuav khaws tus me nyuam no mus tu. Thaum no Tooj Pov xav xav ces Tooj Pov thiaj li xav zoj hais tias, Ab, cas tus me tub no yuav txaus hlub thiab yuav ntxim hlub ua luaj li no? Ntshe yeej yog kuv txoj hmoo los cas, txhua niaj txhua zaus mus ua lag ua luam los twb tsis los pw ntawm tus kwj ha no, cas zaum no los pw ntawm no ho ntsib tus me tub no lauj? Uas yog nws pog uas tuag lawm yog ua cas ho tuag thiab yog muaj txuj dab tsi tiag? Kav liam lauj, lam khaws tus me nyuam no coj mus tu, vim rau qhov yug tsis muaj ib tug tub li thiab. Ces Tooj Pov thiaj li khaws Lwj Xeeb los mus tu thiab noog Lwj Xeeb hais tias Lwj Xeeb lub npe hu li cas no. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias nws lub npe hu Ab Nyuam no. Ces Tooj Pov thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces txij no mus koj lub npe hu ua Lwj Xeeb no na, koj txhob hu koj lub npe Ab Nyuam ko ntxiv lawm, tso kuv thiaj li yuav koj coj mus tu, koj puas yuav kam? Thaum no Lwj Xeeb xav zoj, cas nws ho nyiam lub npe no thiab, ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias ua li ntawd. Tooj Pov xaiv tau lub npe dhau daws raws li Zeej Yim tau xaiv tseg rau Lwj Xeeb ua ntej lawm. Lub npe ntawd tsuas yog Zeej Yim tham qhia rau Mooj Tab nkawd ob leeg xwb, tsis tau muaj leej twg hnov dua hais tias yuav muab Zeej Yim tus tub hlob tis hu ua Lwj Xeeb no los li. Tiam sis twb tsis tau tis npe, ces Lwj Xeeb twb ploj lawm. Thaum no Tooj Pov nws thiaj li muab Ab Nyuam los sis Lwj Xeeb tis lub npe hu hais tias Lwj Xeeb txij hnub ntawd los. Ces Tooj Pov thiaj li coj Lwj Xeeb nrog nws los mus lawm lauj. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuj tsis yog ib txoj ntev ntev, ib ntu ntev ntev kom txaus rau peb sawv daws tau mloog mus li ib chim los ib tsam. Tiam sis kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj yuav tsim tau txoj kev lom zem rau kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws mus li ib lub me sij hawm lawm thiab. Yog li thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwj ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.